20 Uhr, 20 Uhr, 20 Uhr, 20 Uhr, 20 Uhr, 20 Uhr, Ben Hur. 20 Uhr, 20 Uhr. So, geht da irgendwas? Ich glaub schon, ich glaub nicht. Keine Ahnung, geht da schon was? Ich weiß nicht. Ah, ich hör mich selber. Gut, passt schon. Hab ich! Blöd, ich bin's, Birger, Montag, 20 Uhr, Alter. 20 Uhr, Alter! Habe der und ja, das sind 50, weil der geldgeile Wichser es verdient hat. Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Mein Mike, warum? Um die Frage von gestern weiterzuführen, wieso? Ich bin noch keine 4 Sekunden nicht da, Alter. Was soll ich denn sagen, Alter? Hör auf. Ja, bitte. Ich mag euch nicht. Ja, bitte, Alter. Bitte. Bitte. Mein Mike! Ich weiß, ich glaub, der Ton geht bei euch schon wieder nicht. Ich weiß nicht, warum. Hab ich die Ehre, ja, das sind 50, weil der geldgeile Wichser es verdient hat. Nein, hab ich nicht. Also vielleicht, weißt, 3,50 Euro, da sag ich nix, aber 50 ist zu viel. Mein Mike, Bussi aufs Nussi. Leute, jetzt flippen wieder alle aus. Kruzifix. Snooze Benny, habe die Ehre, Chef, unten in die Panel steht, dass du erst um 9 PM anfängst, wollt bloß sagen, Zeitumstellung und so. Ja, da kann ich nicht recht verändern, obwohl ich kann bloß sagen, 20 Uhr. Kann ich nicht ändern. Keine Ahnung. Da hat YouTube jetzt ja ein bissel einen Stress damit. Warte mal, das ist aber ein guter Punkt. Ich schau sicherheitshalber, schau ich nochmal nach. Ich glaub schon, dass ich kann nur 20 Uhr MEZ einschreiben, wenn das YouTube nicht kapiert, dann, das gibt's doch schon immer, die Probleme. Snooze Benny, 25 sind zu viel. Ich weiß nicht, was das soll, Alter. Ich weiß einfach nicht, was das soll. Snooze Benny, as always, Bussi aufs Nussi, Dankeschön, Alter. Herr Bürger! Merci für den Fünfer. Lebrons Reise, auf geht's! Auf in ein geiler Stream. Ich hoffe doch. Ich hoff, dass wir nicht sterben, Alter. Wir haben da wirklich am Arsch der Welt, aber das schauen wir uns gleich nochmal an. Schmidi! Der, Alter, bist ja heut überpünktlich. Heut, mir ist grad um, wie bei mei Uhr Punkt 8, Punkt 20 Uhr geschlagen hat, da hab ich mir gedacht, hoppala, ich glaub, ich hab auf Restream und Stream noch nicht eingestellt. Nein, es. Opa, hab ich dritt Giga gekriegt. Ich kann ja nix erzählen, ich tät so gern. Gestern ist ein Video gekommen, da tät ich gern drüber reden. Schmiedi, merci für den Euro. Opa, merci für den. Der Scheißdrecks 4000 km/h Kicker. Alter, was sollst du noch sagen dazu? Was sollst du noch sagen dazu? Dani! Dankeschön! Leute, jetzt chillt eine Knierscheiben. Kruzifix, Alter. Eskimo Flip! Merci dir, 25 sind zu viel. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Stop it, ihr hört's ja sowieso nicht. Stolzer Löwe, merci dir. Dani, merci dir. So, Rush B, Blad. So, jetzt kann man jetzt mal einen Haufen eingerissen, ich weiß es auch nicht. Fangen wir an. Hau die Ehre an! Alle anderen sind Popomänner. Leon Wolf, du hast dich auch grad noch bei den Popomänner eingereiht. Herr Leon Wolf, merci! Die Ehre, das Kruzifix, der Hammer und spricht mir aus der Seele. Hashtag saugeiler Typ, Hashtag, was? Ich mag ein Böbi treten. Hashtag geldgeiler Wichser. Kriegst ein Böbi treten, weil du es so schön gewünscht hast. Dann kommt der Austrian dran. Das war aber nur die Babytröte. Der Austrian HD kriegt die Böbi-Trete. Die geht andersrum. Schnauze! Austrian, warum denn? Habe die Ehre, einen schönen Abend am Ostermontag, Kickerl, Depp, Felch, LeBron, unsterblich, 4000 km/h. Kruzifix, da hab ich mir wieder was angetan. Den kann ich mir jetzt wieder 3 Jahre anhören. Scheiß 4000 km/h Kickerl. Das Video ist offensichtlich sehr gut angekommen bei euch. Es ist auf Platz 1 nach den ersten 24 Stunden von allen Videos, die ich in der letzten Zeit gemacht hab. Gut, das waren nicht viel, aber das geht ja doch zurück 1,5 Jahre. Und Schleudern, also How to Schleudern war schon brutal, da brauchen wir nicht diskutieren, aber das hat's überholt vor 2 Stunden. Und man denkt so, oha, hab ich nicht kommen sehen. Herr Daniel, Fixletten! Merci für die Mitgliedschaft, Volby Squad, Bussi aufs Nussi, ab in den Chat, hab, Herr Schreiner, Herr Schneider hätt ich fast gesagt. Opa, safe die 4000 km/h. Ich weiß net, fahr irgendjemand zu der Clipshit-Tusnella heim und klaut ihr Gickerl. Net, dass noch was passiert. So, Ruhe setzen, fix, Leute, ich darf keinen Haufen eingerissen, so wie wir das immer machen. Halt Ruhe an! It's just a Creeper an den Shandy, an den Andy, an den Kirby, an den Nitro, an den Wotzinger. Halt dei Fotzen jetzt. Leon Wolf! Der Moment, wenn du schwul bist und die automatisch bei die Popo-Männer. Warum nicht, Alter? Hashtag Full Homo. Leute, jetzt. Bums uff Dums uff Depp. Sepp, Entschuldigung. Jetzt spielt ihr einmal wieder was, Grüße aus Neumarkt. Oh, aus Neumarkt, da schau ich. Da schaust du hin. So, Herr Dums uff Sepp, vergesst für einen Fünfer, Grüße aus Landau, Metropole City, Alter. Unter der Isarbrück 4. Merci dir. Leute, chillen jetzt. Hab ich die Ehre, an den Wotzi, an den Lucky, an den Leli, an den Firehand, an die Nessie, an den Parasit, an den Alwin, an den Twitch-Sauf, an den Bazi, an den Sepp, an den Motzig, an den Dashi, an den Mortal, an den Alexander, an den Bayern GmbH und an den Breselfetzen, an den Pickle Rick, an den, die oder das Lele, wir wissen es immer noch nicht, oder ich hab's einfach wieder vergessen, ich sag das, was ist. An den Herbert, an den Gaming, an den Motzig, an den German, an den Bernie, an den Dums uff Sepp, an den Wotzinger, den haben wir, glaub ich, schon gehabt, an den Young Wolf. Young Wolf, du kriegst die Reverse-Trete. Welcome to the squad, Leute. Merci für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Ah, Leute, chillen. Bitte chillen. Mein Postwache geht über seit gestern. Und bitte, bitte markiert's mir auf TikTok nicht bei den anderen Idioten, bitte nicht. Und bitte keine Kommentare dazu. Ich sag's euch, was ist, ich lösch alle gnadenlos aus. Jeder, der mir unterkommt, den ich sehe, ich mein, Achtung, TikTok-Account. TikTok-Account. Ich hab's nur herzählt. Ich hab nicht gesagt, geht's da drauf, follow me oder sonst irgendwas. Und 1300 Idioten waren dumm genug, dass sie mir auf TikTok folgen. Ich sag's euch, wie es ist, da wird nur Retard-Scheiß kommen. Da wird's nur Retard-Versionen von allem geben. Sag ich euch, wie es ist. Herr RHI Dragon! RHI Dragoon! Das hört sich fast an wie IR Baboon, kennt den nur nicht. IR Dragon! Merci für die Mitgliedschaft, ab in den Vollbier-Squad, merci in den Chat. Was? Mister GM Christian, merci für den Euro, Mano, merci. Leute. Oh, Tim Bürger, Hashtag Full Homo, der Pralin Squad approved this. Ah, legt euch nicht mit meinem Pralin Squad an, weil der fickt euch sprichwörtlich aus dem Leben. So, Herr Kantecker. Ja, da krieg ich wieder sowieso Strike-gefährdet, so den Namen, wenn ich aussprich. Dein TikTok-Video spricht dann sowas von aus der Seele. Ja, wart noch, da kommt, okay. Wie läuft TikTok? Herr Beinhofer, Alter, brutal. Ich hab 1000 Likes, Alter. Ah, kann ich mich einreihen. Ah, ich bin am Steckerschnitzen, Brudi. Brudi, ich bin hart am Steckerschnitzen und wir machen mal so lang Full Retard TikTok, bis wir das auch durchgespielt haben. Und was wir da genau tun, das weiß ich noch nicht. Ob wir da überhaupt was tun, weiß ich auch nicht. Aber wir werden sehen. Keine Ahnung, wenn mir langweilig ist, irgendein Dummschuss, Dummschiss. Ja, absolutäre Komplettverblödung, da fällt mir schon irgendwas ein. Da fällt mir schon irgendwas ein, Alter. Wir werden schon sehen. Was ist mit den Mitgliedern? Was ist da los? Gibt's halt, weiß ich nicht, gibt's halt Mitgliederrabatt? Ich weiß nicht. Herr Beidelbracker. Was? Beidelbracker, tatsächlich. Has become a member. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad, hab ich. Da die sagen wieder. Achtung, gibt's eine gescheite Tröte. Sonst weißt du wieder, schau dir den Vollmongo, der kann ich mir. Na, was dert's denn noch, weil? Was dert's denn noch, weil? Alex, Kruzifix, erstens, warum wird das ausblend? Ich weiß es nicht. Ich weiß es einfach nicht. Der, bin auch wieder mit da, Hashtag Gummiknautscher. Boah, lecker, das ist auch schon lang wieder her. Das war noch direkt nach der Sommerpause, die verdammten geschissenen Gummiknautscher, Alter. Hashtag Foodlappal Franz. Nein, das war der Hasti, Entschuldigung. 4 Millionen km/h. Der scheiß idiotische scheiß km/h, Alter. Und der Sam Mike hat's grad da in den Chat reingeschrieben, die viel wichtigere Frage ist, oder? Wie zur Hölle läuft OnlyFans? Ha? Da fragt wieder keiner danach. Da muss ich selber schauen, ich weiß nicht, wart. Ich muss selber schnell schauen. Wie muss ich mich anmelden? Ich mein, ich hab mich schon angemeldet. Kann ich mich jetzt da nicht mehr anmelden? Ist das dein Ernst, Alter? Bin das nur ich? Moment, ich kann nicht sagen, ich weiß nicht, ob ich einen Follower generiert hab. Ich weiß nicht. Na, scheiße, null Fans, null Follower. Ah, God damn it. War doch keiner dumm genug, dass er Geld in die Hand nimmt und sagt, wow, leck, geil, Birger auf OnlyFans. Bissl 25 Euro im Monat zum Komme, wo ich will, komme, wann ich will, komme, wie ich will, komme in einem schwarz gepunkteten Bademantel und fick dei Alde, Alter. So, Ruhe! TikTok zu, den Scheißdreck zu. Friends of the Sun, Hasti, merci für dein Fünfer. Habe die Ehre, Birger, dass ihr einmal wieder was spend, kauft a halbe Geckerle, Wichser, Hashtag Foodlappal Franz. Wer kennt denn den noch? Press F for Respect für den Foodlappal Franz. Irgendwann hauen wir ihn rein. Feit noch ebbes wege deinem Tinnitus? Jein. In der letzten Woche ist es massiv besser worden. Massivst besser worden. Das Einzige, ich hab noch in der Früh hab ich noch ein Summen im Öhrchen. Ja, so ein bissel. Und aber wenn ich dann langsam wach werde und dann langsam fit werde, dann hört's langsam auf. Und ja, und überhaupt. So, irgendjemand hat die Ankündigung reingerotzt. Oh, der Padre war wieder aufmerksam, das hat er gut gemacht. Das hat er gut gemacht, der Padre. Padre, kriegst du den Daumen nach oben von mir. Hab ich wieder vergessen, schun. Vor lauter, weil ich schon gar nicht mehr weiß, wo ich überall posten muss und wenn wir live gehen, dann macht's der Padre. Padre regelt das, Hashtag Ankündigungslord, ab in den Chat. So. Was tät ich jetzt vorschlagen? Jetzt passt zu Obacht. Jetzt ist einmal Ruhe, jetzt machen wir Donation Sounds aus, die nie an waren, aber egal. Morgen muss ich nochmal zum Doktor übrigens wegen der Tinnitus-Frage. Was heißt muss? Fahr ich nochmal zum Doktor, lass mir die Scheiße da nochmal anschauen. Und wenn er dann sagt so, Brudi, da brauchst du Infusion in dein Face, weil sonst geht die Scheiße nie wieder weg. Ja, dann haut er mir halt wahrscheinlich eine Spritze in den Arm und lässt da ein wenig so eine Kochsalz-Scheiße reinrudern und dann wird das schon passen. So, wie schauen wir denn aus? Schauen wir mal, wo wir waren. Tät ich vorschlagen. Jetzt im Hintergrund startet schon einmal das Spiel. Das ist einmal gemütlich. X-Ray! Fixletten! Hört halt auf jetzt. Ich klang schon wieder für heut. Ist schon wieder gut. Ist schon wieder gut. Tu nicht so, als ob's den Zuwachs der Birger 4000 km/h Gickel Train nicht magst. Was für ein Zuwachs, Alter? Was für ein Zuwachs? Wir haben ja seit gestern tatsächlich einen minimal im Verhältnis minimalen Abo-Schub gehabt, den wir schon lang so nimmer gehabt haben. Aber es liegt halt wahrscheinlich auch da dran, wenn man mal halbwegs regelmäßig Videos macht, so jede Woche. Wahrscheinlich. Gewohnt euch da mal lieber nicht dran. Ich hab zwar gesagt, ich bessere mich, das heißt aber nicht, dass jetzt jede Woche ein scheiß Video kommt. Ah, das mach ich nach wie vor nur noch, wenn ich Bock hab und nur, wenn ich Bock hab und überhaupt und sowieso. So, und jetzt halt's eure Fotzen, Kruzifix! Stopp! Ederbauer, was ist los mit euch? Was, Handel Heidi? Handel Heidi! Heidi, Heidi! Habe Dudel, du geile Nudel! Ja, wenigstens kennst Heidi. Ja? Wenigstens kennst. Dankeschön für deinen Fünfer. Ederbauer, habe Tritt, Birger, schöne Ostern dir und LeBron Jenkins. Ich warte noch auf meine Pizza, dann geht's los. Was, kommt die zu Fuß, oder was tut die? Grüß aus Salzburg! Hashtag LeBron, Hashtag Helch, Hashtag warten auf den, was? Lieferando-Sepp. Oh, der Lieferando-Sepp. Also ein guter Sepp. Haben wir mittlerweile bei uns in Landau mittlerweile auch. Das finde ich richtig gut. Stoffel, alles gute Besserung, zwecks Tinnitus, heut gibt's ein paar Gickel, Hashtag Vogel! Stoffel, merci, Silent Pain, merci für dein Zwickel. Leute, jetzt chillen. Habe Tritt, nach langem einmal wieder da. Herr Silent Pain, welcome back. Was tun wir jetzt? Jetzt mir gaff. Jetzt haben wir erst einmal da, I proudly present the broken green screen. So, well, I fixed that. Dann, ich stelle vor, LeBron in a nutshell. Dann, was stelle ich noch vor? Jetzt pass auf, da muss ich schnell raustappen, sonst passieren wieder Unglücke. Achtung. Oh! Map! Oh Gott, Map! Ah! Für alle, heut, ich gehe mal schwer davon aus, dass heut mit Sicherheit ein paar Leute dabei sind, die das erste Mal da sind, durch diesen Abo-Schub in der letzten Woche vor allem. Die zwei Videos, die gekommen sind, ist mir aber jetzt halt wurscht. Wenn's ist, dann schaust dir die vergangenen Streams in meinem Kanal an, die findest du in der YouTube-Suche nicht, sondern bloß in meinem Kanal. Scrollst du ein wenig runter, gibt's eine Playlist, sagst du, ja, das passt schon, schau ich mal an. Haben wir mittlerweile gepflegte sieben Teile nach dem heutigen Abend. Aber egal. So, wo haben wir stehen geblieben? Der Mister LeBron hat letzte Woche am Mittwoch, oder? Letzte Woche Mittwoch war's. Ich glaub schon, ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich mein schon. So, hier, Map. Da fragen mich übrigens auch einige so, ingame gibt's die Map nicht. Wo hast du die Map? Kurzi! Servus Birger, schön, wenn du nie schauen, Stream halt an. Was? Bei deinem Piep in dein Ohr kann ich dir helfen? Ohren waschen. Nivea-Aktie 9000. Was meinst du? Alter, die Ohrwaschel-Doktor, der Doktor, der hat so viel Dreck aus dem Ohrwaschel rausgekriegt, so was hast du in deinem Leben noch nicht gesehen. Hast du in deinem Leben noch nicht gesehen. Ich hab fast einen Schlaganfall gekriegt. Die haben sauber. Die haben so sauber, wie sie es noch nie waren, Alter. So. Jetzt pass Obacht. Merci für den Euro, Bussi aufs Nussi. Und nicht für die Alte. Was weiß ich. So, der LeBron, die LeBrons letzte Reise. Ich weiß nicht mehr genau, wo wir letzte Woche da angefangen haben. Aber irgendwo da herunten in Sinistag, glaub ich. Ja, genau da. Da ist uns das Futter ausgegangen, dann haben wir einen Helch geschossen. Und dann sind wir da herum ins Military-Gebiet. Ja, hammer da sauber durchgelud, brrrt, dann war Server-Restart. Warum auch immer, Alter. Mittendrin auf einmal, weiß ich nicht, warum hammer mitten um Viertel nach 9 auf einmal Server-Restart? Ich weiß es nicht. Ist mir aber auch scheißegal. Da hammer halt kurz warten müssen, kann heut auch passieren, wir werden sehen. So, dann hammer wieder in den Server eingegangen, auf einmal hören wir Wölfe heulen und einen Spieler draufschießen. Hammer uns natürlich sauber verpisst. Brrrt, hammer da oben so, brrrt, hammer dann, wer ein aufmerksamer Zuschauer hat mir im letzten Stream unter das Video dann drunter geschrieben: „Alter, bei Minute so und so lauft hinter dir jemand im Wald und schaut dir zu.“ Das ist vielleicht schon creepy dann. Das ist mir im Stream nicht aufgefallen. Da war ich halt wieder zu, wie soll ich sagen, zu, oh Gott, wir müssen weg, wir müssen nicht verkacken, blablabla. Und dann hinten im Wald steht er so drin, lauft so, dann bleibt er kurz stehen, schaut mich an und dann lauf ich in dem Moment weg. Ich garantier dir, wenn ich mir die zweite Bandagen da druckt hätt, da hammer uns grad verbunden, weil uns die Wolf blutig gehaut haben, dann hätt er uns umgebracht. 100.000-prozentig. So, dann sind wir davon gereist, da, Richtung Osten, ab in den Wald. Was ist da wieder? Was? TK Ausen. Aus H. Welcome to the squad, Brudi. Danke für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, ab in den Chat. Halt, Mr. TK Ausen. Merci dir. So. Dann hammer gemeint, wir hauen mal Richtung Osten in den Wald ab, dabei hammer Nordost gelaufen und da auf in den kleinen Mini-Bauernhof. Ja, da ist der Hähnerstall, da ist irgend so ein Schupfer und so weiter und da dazwischen steht so ein kleiner Wohnwagen, der ist leider Gottes da nicht eingezeichnet. Da hocken wir drin. So, weißt, was ich jetzt tue? Jetzt schalten wir nochmal um. I connect to the server. Alles laut. Wie ist die Lautstärke bei euch? Das sehen wir dann in-game. Jetzt drücken wir erst mal auf Spielen. Hoffen wir, dass der Server antwortet. Laden in 15 Sekunden. Jawohl, das schaut gut aus. Das schaut gut aus. So. Map! Und jetzt ist das. Wieso ist denn das so laut? Ist das bei euch auch so laut, oder? Ich weiß nicht. Pass auf den Regler auf. Ich bin schon vorsichtig. Ja, I learned it the hard way. Herr Sepp aus Minga, vergelt's Gott. Reiß voll auf die Lautstärke. Meine Katz hält das aus. Was für Katz hat die Kopfhörer auf, oder was? So, jetzt pass auf. Die Map, ja, die ist da. Weil wir da, wir haben schon da. Wir haben schon da. Wir haben schon da. Oh, ist das finster. Das ist finster. Wir legen uns erst einmal hin. Sicherheitshalber legen wir uns erst einmal hin. Wir legen uns erst einmal hin. Die Map, die hab ich in einem Browser auf einem zweiten Monitor auf. Okay? Weil mich immer mal wieder Leut fragen, auch unter die Videos dann, nicht viel, aber egal, ich kann mir vorstellen, wenn das einer fragt, dann haben 10 andere dieselbe Frage. Die gibt's in-game nicht. Das ist essential for the game, dass du die Map eigentlich nicht hast, sondern da planlos umeinander rennst. Aber natürlich ist es nett, eine Map zu haben. Darum hab ich den im Browser auf. Da gibt's dann diese Dinger einzeichnen und so, was halt eine kleine Hilfe ist. In-game gibt's schon eine Map, damit ich keinen Scheiß nicht erzähle, aber die haben nicht diese Markierungen, wo du was finden kannst und so weiter, nicht drauf. So, Friends of the Sun. Ich würd sagen, wir lehnen uns zurück und das Erste, was wir erst einmal tun, ist am Boden umeinander graben wie ein Licker. Und was haben wir da? Was ist denn das? Mosin Bajonett. Brudi, das geht ja schon wieder gut los! Alla! Das ist schon wieder, Brudi. Gib ihm. Tu mir das Bajonett da vorne auf, ey. Schau aus wie ein Antenne jetzt da. Oh, leck. Schau hin. Schau hin. Alter, jetzt können wir die Viecher abstechen. Jetzt können wir unsere Brechstange wegwerfen. Wie tut man das? Wie kann man zuhauen? Alter, da muss ich jetzt schnell nachschauen. Optionen? Nein, da muss ich jetzt schnell nachschauen. Steuerung, Tastenbelegung konfigurieren, da muss ich jetzt schnell nachschauen. Genmodifikator, bla, Feuermodus ändern, Schießen, Nahkampfangriff. Schießen, Nahkampfangriff. Wie funktioniert das? Bajonett ist gleich Entfernungsmesser. Flo! Vergelt's Gott für den Fünfer, Bussi aufs Nussi. Kurzi, so viele Preißen, Scheiß. Was? So viele Preißen, Scheiß, oder TikTok? Herr Kurzi, da weiß ich jetzt nicht, was du meinst. Jetzt muss ich was ausprobieren, wahrscheinlich schießt man uns jetzt gleich. Ne? Rechtsklick F. Nein, F ist nicht, da hab ich immer mal was umgestellt. Jetzt pass auf. Weil ich mir eben gedacht hab, dass wir das nie brauchen werden. In den ersten 3 Sekunden gleich mal herausgefunden, okay, wir werden es doch brauchen. Umgebungsaktion, vorherige Aktion, Feuer, schwerer Nahkampfangriff. F. Oder X. Nein, das ist der Controller. What? Feuermodus ändern, X, Schießen, Nahkampfangriff, Gegenstand, schwerer Nahkampfangriff. Ich weiß nicht, wie man das tut. Ohne Zielen, Linksklick vielleicht, das hab ich mir aa denkt, das funktioniert aber net. Das is nix. Kinder, das is nix. Das lassen wir mal so. Ja, keine Ahnung, dann weiß ich's aa net. Dann, was mein Kumpel noch gesagt hat. Wir haben massivst wenig Ausdauer. Pass auf, ich rutsch auf die Seite, das seht ihr bloß da, das da. Normalerweise geht der Balken bis da ganz nach rechts. So lang können wir quasi sprinten. Und das da is ein Witz. Und je mehr Zeig du dabei hast, desto weniger Ausdauer hast natürlich. Und da wir zwei Waffen dabei haben und eine Brechstange und was weiß ich was alles für einen Scheißdreck, haben wir halt langsam aber sicher ein Problem. Und ich glaub, die Gasmasken tragt da auch einen Teil dazu bei. Darum Gasmasken weg. Nein, tragt nix dazu bei. Interessant. Na ja, gut. So, oder beim Feuermodus zum Auswählen. Das kann natürlich sein. Jetzt warte mal. Wo hab ich den Feuermodus drin? Ich weiß es nicht mehr, ich weiß es nicht mehr. Feuermodus ändern ist X. Ich hab aber Healing auf X. Hinlegen hab ich auf X. Feuermodus. Den haben wir im Feuermodus auf, den haben wir nochmal auf Z, ist ja scheißegal. Es gibt nicht, anwenden. Ah, da gibt's keinen. Stehen wir mal wieder auf. Nein, da gibt's keinen. Nein, ich weiß nicht. Nein, ich weiß nicht. Gut! Friends of the Sun. Wir planen unseren, Moment, Healing. Wir planen unseren Weg. Wir gehen jetzt da weiter Nordost auf, in die Bar. Ich hoffe, ihr seht das. Gehen wir der Straße entlang nach Grozovoi Pass. Und dann südlich nach Tisy. Und dann wird's eh schon wieder brenzlig, weil da Jägerhütten und Military Loot ist. Okay? Machen wir uns auf den Weg. Hilft ja sowieso nicht. Map! Und Ruhe ist. Kompass her, aufmachen das drum. Nordosten ist diese Richtung. Außer mit der Mosin. Check, ob wir so zielen können, jawohl. So. Schauen wir da natürlich noch kurz in die Buden rein. Was haben wir da? Oh, ein Fernglasl. Ja, brauchen wir nicht mehr, haben wir Zielfernrohre, scheiß drauf. Scheiß drauf! Da hat natürlich alle Dinger off, das gefällt mir auch nicht so. Eine Cargohose, braucht kein Mensch. Braucht kein Mensch! Oh, eine Spitzhacke. Wie groß ist denn die Spitzhacke? Oh, das ist riesig. Behalten wir uns lieber die Brechstange. Da machen wir auf. Und dann reißen wir da auf. Den wir sicherheitshalber, damit wir uns nicht wieder planlos da irgendwie. Ja, Nordosten geht schon. So, eine kalte Weiße ist aufgemacht und es kann losgehen. Like.me. Lasst das schmecken, Leute, so. Lasst das schmecken. Schauen wir mal in unser AK. Wie viel Schuss haben wir in unserem AK? Tun wir die AK her. 25. Das ist nicht so schlecht. Das ist, oh, da haben wir schon die Bude, ja. Da haben wir schon die Bude, ja. Los geht's. Alter, wir haben voll die Antenne hinten oben, siehst du das? Der Brechstange raus. Wir schauen mal nach Zombies. Heute nach wie vor für den, oh, die hören Gickerl. Hab ich da ein Gickerl gehört? Ich glaub, ich hab ein Gickerl gehört da drin. Da ist er! Gickerl-Zipf! Der 4000 km/h Gickerl! Achtung! Skadoosh! Oh, der ist wirklich der 4000 km/h Gickerl. Geh her! Du Huhn! Du Huhn! Gut, zefix, bleib dann stehen, du Mistviech. Kuckuck! Das ist das Problem, ich kann mich nimmer bewegen. Ich komm ihm nimmer nach, der 4000 km/h Gickerl 1, Birger 0. 4000 km/h Gickerl 1, Birger 0. Seil. Ja, da gickelt er umeinander. Das kannst du schon vergessen. Das lockt wieder andere Spieler an. Ich weiß genau, wie es ist. Schauen wir mal da rein. Ein bissel Panzertape. Wie schaut unser Panzertape aus? Das ist auch noch voll, das brauchen wir nicht mehr. Wir müssen mal irgendwas loswerden, Leute. Wir müssen mal, oh ja, ist aber die Werkstatt. Schau hin. Schau hin! Alter, ich kann keine 3 Sekunden mehr laufen. Das ist total lächerlich. Wenn wir von einem Spieler davonlaufen müssen, der lacht sich eins, Alter. Der lacht sich eins. Ja, dann schießt mir mal in die Fresse, das hilft sowieso nicht. Was haben wir denn da? Jogginghosen, ja, blöd. Jogginghosen, blöd! Oh, da haben wir. Ja, Zombie-Spawn, ich hab's doch gesagt, Alter. Da ist er. Na? To your face! Ich hätt gern wieder einen Baseballschläger, ich sag's euch, wie es ist. So, jetzt gehn mer mol do eini, gehn mer mol do uffwi. Dann legen mer uns emol do her so. Dann schauen mer mol, was mer wegschmeißen kennen. Scheiß Kräutertinktur, heilt Wunden, irgendwas. Ja, des kennen mer awwer halt alles bei des Heatpack. Braucht kee Minsch. Heatpack braucht kee Minsch. Mir, glaab ich, müssen mer einfach den Rucksack nochmol abgeben. Der Rucksack is so sauberts groß für alles, Alter. Der is so sauberts groß für alles. Do is Medic-Zeig drin. Do is Medic-Zeig drin. Do is Munition drin ohne Ende. E Riesendrum Fernglasl. Pistolenschalldämpfer, des kennen mer alles brauchen. Des is ja des Problem. In der Jogginghose war was. Des wollt ich grad, wollt ich die Frage stellen. Was bedeit des Plus? Mohn war drin. Wahrscheinlich bedeit des, Birger, was bedeit des wohl? Dass halt was drin is in dem Objekt. Ja, mir werden uns halt früher oder später von einer Waffen. Oh, jetzt duscht's. Au, jetzt zwack, es duscht! Was hammer do? E Hacke! Weißt, was ich dir sag? Scheiß auf die Brechstang. Weg damit. Mir nehmen des zweite Hacke mit. Wieso nimmt er des net? Nimm's, du Spacken! Und des dun mer in do sei und dann erschlagen mer Zombies einfach do damit. So, wo müssen mer jetzt geheißen? Nordost. Nordost. Achtung, Map. Ja, slightly. Na, machen mer Nordost, Ost, Nordost. Tät ich vorschlagen. Dem Weg quasi noch. Und dann passt es. Map! Wen hammer do wieder? Herr Stahlbauer, vergelt's Gott für 54, Bussi. Birger, trink e Edeka, dann wirst ruhiger. Des glaab ich net. Dann bin ich, fürcht ich, ganz stad. So. Oh, do is noch e Zombie-Sepp, den erschlagen mer gleich emol mit unserm nagelneuen Beilgerät. Do gehst her, du fotzengrober Huhn. Boah, leck, der fallt erst. Alter, der fallt sofort mit einem Schlag um. Pro-Gamer! Pro-Gamer, Alter! So, ab in die nächste Bude. Ab in die nächste Stadt. Des sagt ich. Oh, is des schon die richtige Richtung? Ich weiß net. Ja, ja, is schon die richtige Richtung. Nee, hiknien tut sich keiner. Weiter geht's. So, mir hammer so viel zum Essen und so viel zum Trinken, dass mer eigentlich, eigentlich is bald wurscht. Eigentlich kann mer, was kann mer do? Die Frage is, was kann mer do? Mir hammer alles. Es bringt uns nur noch Military Loot weiter, wenn mer letztendlich emol, weiß ich net, oder so e Helikopter-Sight war aa emol net schlecht. Hashtag Backeheil. Also wegen meinem Piep im Ohr. Kurzi, des hab ich wieder net umrissen, weiß ich, ich bin ja wieder e bissel. Auto zusammenbauen, des hört sich aa noch einem guten Plan an. Ja. Dazu müssen mer aber erst einmal ein Auto finden. Und da müssen mer uns von sehr vielen Dingen trennen. Hab ich des Gefühl. Ja, damit mer ordentlich Platz in uns haben. That's what she said. Und dann, jo. Blöde Frag, um was geht's da? Schreibt der Mortal 17. Um was geht's da? Des is e gute Frage. Um einfach überleben. That's it. Du kannst auf andere Spieler treffen, ansonsten brauchst du Loot und du hast Hunger und was is denn des? Is des e Heuhaufen oder is des e Militärzelt? Auf alle Fälle hab ich e Antenne am Buckel, des is alles, was ich wissen muss. Ansonsten, ja, Birger, machst öfter bitte Spiel lauter, war nice. Herr Heisenzwerg Bavaria, wie sagt es der Rest? Ton vom Spiel lauter, leiser? Stell dir vor, der Niki Lauda hätt Liza Minnelli geheirat. Weißt, was dann rausgekommen wär? Und ein Kind heißt Lauda Leiser. Oder Leiser Lauda. Ich weiß net. Dutterl lauter. E wengel. Gib mir einmal e Dutterl mehr. E Dutterl. Hä? Also e Dutterl. Besser so? Ich hör schon wieder en Gickerl, Alter. Ich glaub, des is einfach nur der andere Gickerl von oben. Jetzt looten mer uns erst einmal da gemütlich durch. Ich seh keine Zombies, ihr seht wahrscheinlich aa keine. Des passt. Oh, aber da liegt was, ich hab's genau gesehen. 22 LR Mun, braucht kein Mensch. E weng noch! Geben mer ihm noch e weng, machen mer auf minus 7, des muss gelangen. Des muss ihm gelangen. Scholze Liebe! Oder doch e Base bauen? Na, Base bauen stinkt nach Affenarsch. Außerdem, wenn ich e Base bau, dann gibt's mit Sicherheit e paar Leit, die so lang Server hoppen und an die Stell laufen. Oh, and suddenly a zombie spawned. Damit se wissen, auf welchem Server dass ich spiel. Darum werden mer des schön brav bleiben lassen. So, oh, nein, mir müssen des Hacke aus, ich weiß ja immer noch net, wie mer mit der Mosin zusticht. Da is er, du Huhn! Da! Bam in your face! Beilhacke, Hackebeil, Hackebeil to your face, bruh! Was hammer da? Cargohose. Die is beschädigt. Leit, chillen. Aeroflex, auf den Kopf zielen is halt effektiver. True Story. Military Loot gibt's en guden Nordwest bei Pavlovo, die san so gut wie nie Spieler. Pro-Tipp, da waren mer grad, da san mer herkommen. Oder? Was, Nordwesten, du meinst schon links um. Achtung, zeig dir kurz, Mister Aeroflex, wo mer herkommen, du meinst wahrscheinlich das da. Den Teil da, ich hoff, du siehst meinen Mauszeiger. Diesen Teil da, da waren mer grad. Da san mer durchgelaufen. Ja? Und ich mag net, das mag ich net, e Woch warten, wieder zurückgehen, nochmal durchlooten, das is langweilig. Ja? Wir spielen das so, als wär's, sagen wir, als wär's echt. Du gehst ja auch net, du schlafst ja net 2 Tage und gehst einfach wieder zurück und schaust, ob mehrer gespawnt is. Wahrscheinlich is mehrer gespawnt, aber es is halt, wie es is. Oh! Map! Entschuldigung, passiert. An alle neie Leit, kann passieren. Passiert, dass ich manchmal e Viertelstund Map auf hab und spawn's net, hilft net. Aber es is eh schon viel besser geworden. So, die Frage is, wo müssen mer jetzt hin? Da müsst doch da e Abzweigung kommen, dann stehen da en Haufen. Jetzt schauen mer mal nochmal auf die Map. Jetzt müssen mer nochmal auf die Map schauen, weil ich net weiß, wo mer san. Jetzt pass Obacht. Map! Map. Mir san, jetzt pass Obacht. Mir san jetzt da so entlang gelaufen, brrr, dann glaub ich, san mer da in den ganzen Häusern, müssen mer jetzt einfach nur noch weiter nach Nordosten und dann südlich. Okay, das kriegen mer hin. Map! So, schauen mer nochmal. Weiter Nordost, weiter in diese Richtung. Jawohl, das schaut doch gut aus. Waffen, die mal alles weg und los geht's. So, wunderschön. Also, mir haben unendlich viel zum Essen. Servus Birger, mach lauter, schöne Grüße aus Ding. Mister MCM immer noch lauter, oder was? Kann ich net glauben. Außerdem, wo, da is doch die Map gar, wo gehen mer hin? Wenn ich da rausgehe, stirb ich dann. Brudi, haben wir uns doch verlaufen, oder was zur Hölle? Pass Obacht. Jetzt muss ich schauen. Muss ich nochmal schauen. Wo is denn da e Schupfer? Wo is da auf der Map, wo is da e Schupfer direkt am Maprand? Das muss ja da herum irgendwo sein. Das gibt's ja net. Da is einmal so e Kugelding. Vielleicht können wir uns da orientieren. Müssen wir mal schauen. Da müssen wir jetzt einfach einmal schauen. Da müssen wir jetzt einfach einmal schauen. Finden wir so e Kugelding. Map! Ja, ja, ich hab euch schon gehört. Hab's ja selber gespawnt. Chill. Das is halt. Bin ich doch lost? Bin ich doch. Mister Aeroflex! Nein, die Base is unten an der Küste über Kamenka. Ich glaub, ich weiß, was du meinst. War das früher Balota oder so, oder wie das geheißen? Ich weiß es nicht mehr. Was war denn da für ein komischer Ton jetzt? Muss ich gleich mal da K aus, oder? Die scheiß Antenne von meiner Mosin, die nervt voll, die schaut da die ganze Zeit über Dings drüber. Das ist voll dumm. Jetzt muss ich doch schauen, wo wir da sind. Da sind auf alle Fälle zwei so Sheds nebeneinander. Hä? Da ist die Abzweigung, Birger, du Trottel! Wo zeigt denn das hin da? Das zeigt das in Süden? Da sind wir doch hergekommen. Hey, ich bin doch nicht voll! So, müssen wir da runter. Ist das das? Keine Ahnung, weil wir nix hören. Was nix hören? Immer noch zu leise, das gibt's ja nicht! Mal noch lauter. Jetzt halt. Wie ist jetzt? How's the sound? Häng noch vorne ans Bajonett an. Jetzt ist gut, oder? Hört man die Steps im Vergleich zu mir und so? Ja, passt. Das ist auch so seltsam. Ich hab nix am Sound verstellt, nix da. Auf einmal müssen wir wieder um 10 Dezibel lauter machen. Kein Mensch weiß warum. Kein Mensch weiß warum, Alter. Antenne Bayern incoming. Ja, ich fürcht's auch. Rexonas! Merci dir für die Mitgliedschaft. Brudi, Bussi aufs Nussi, Dankeschön und ab in den Chat, habe die Ehre, Rexonas. Weißt du, was wir heute total vergessen haben? Weißt du, was wir heute für die ganze Mitgliedschaft total vergessen haben? Jetzt bleib ich mitten im Open Field stehen. Brudi, da müssen wir den Vorstand anrufen. 555, Nase! Jawohl! Schreibst du einmal allesamt miteinander, Herr Boot, und stellst einen Stamperl, Entschuldigung, Schnapsi. Ja, den Fotzengroben habst du den Eck, aber die Sau nicht sauft. Ja, das passt schon. Halt, yay! Leute, Dankeschön für eure Mitgliedschaften. In diesem Sinn. Dankeschön. Ja, und das wieder. Kosmos Hobby. Was ist jetzt mit dem 4000 km/h Kickerl-Emoji? By the way, Grüße aus Österreich. Das stimmt eigentlich. Das müssen wir eigentlich einbauen. Da haben Sie recht. Aber wir haben einen Gockelmann. Auf meinem Discord haben wir einen Gockelmann. Kannst du mal da reinluren? Ja, und beim ersten Schuss zerreißt's uns alles drum, ich fürcht's auch, ja. Ich fürchte auch. So, jetzt schauen wir mal, wo wir mir da hinreisen. Da ist eine Bushaltestelle. Meinst du, ob uns da jemand abholt in der Akopalypse? Ich glaub's nicht. Aber trotzdem reisen wir jetzt da einmal runter, weil's nicht hilft. Weil's eben nicht hilft. Mister Marsh, ich hab eine Frage, warum gibt's die Karten nicht in-game und wo ist noch die deine her? Ist das User-Created Content? Ich hoff, das ist jetzt eine ernste Frage, das mit dem User-Created Content. Ja, es ist wahrscheinlich eine ernste Frage. Entschuldigung, Mister Marsh, das war jetzt nicht irgendwie bös gemeint oder so. Das ist User-Created Content. Irgendwann, du spielst auf Artikel 13, oder? Mein Hirn ist schon wieder ganz woanders. Ja, es ist User-Created Content. Gib einfach bei Google, ich mach's auch nicht anders. Gib bei Google ein DayZ Map und das erste Ergebnis, das nimm ich. Das ist literally die Map, die ich da hab. Ich soll jetzt vielleicht einmal im Beschreibungstext reintun. Die Karten gibt's in-game auf bestimmte Server, ja, unter Mods wahrscheinlich. Aber auf die offiziellen Server gibt's die Map nicht. Du, glaub ich, ich weiß nicht, wir haben noch keine gefunden, das wundert mich auch ein bissel. Früher hat's eine In-Game-Map gegeben. Da hast du dann genauso draufschauen können. Oh, Chlortabletten, die kann man brauchen. Chlortabletten, die nehmen wir mit. Da hast du dann draufschauen können und dann, ah, Jägerhosen, wie sind die benannt? Abgenutzt, wie ist denn unsere? Abgenutzt. Aber unsere ist nass. Das heißt, die tauscht man mir aus. Freunde der billigen Nähkünste. So, und schon haben wir eine druckene Buchse. Druckene Buchsen. Wo haben wir jetzt wieder? Da haben zwei Riesen drum sehen. Uh, das ist schlecht. Vielleicht gibt's ein Fischernetz. Können wir uns einen Ghillie-Suit bauen, Alter. Ich hab die Ingame-Map nicht, Teeny Weeny. Die muss man finden. Also die musst looten. Und dann kannst du's da anschauen. Wenn man eine, oh, Nota-Cola, das nehmen wir natürlich mit, oder? Bei den Fischerboote, weiß ich noch, da können Fischernetze spawnen. Und mit denen kann man sich einen Ghillie-Suit bauen. Wer nicht weiß, was ein Ghillie-Suit ist: Ein Ghillie-Suit ist dieser Sniper-Anzug, wo du dann ausschaust wie ein Bären. Und die Dinger sind schon ganz geil. So einen kannst du für deine Waffen bauen, lauter so einen Scheiß. Und da brauchst du ein Fischernetz dazu. Deswegen kann man da ruhig einmal um den See rundum laufen. Beziehungsweise, das tun wir jetzt. Das ist ein Fischernetz, wenn wir finden, dann bauen wir uns einen Ghillie wieder. Hashtag druckene Buchsen, ab in den Chat. So, jetzt mal so, jetzt stellen wir uns da mal ins Eck drin, damit es uns nicht anregent. Nee, damit es uns da nicht anregent. Map, da müssen da irgendwo zwei Riesen drum See sein. Ich meine, ich bin ja, ah ja, haben wir schon gefunden. Wir haben halt einfach da, literally da hergelaufen. Ja? Der See und der See. Wir haben uns einfach total verlaufen. Total! Total lost, Birger. Total lost. Egal, wir rennen jetzt einmal um den See rundum und schauen mal, was passiert mit den Fischerboats. Vielleicht finden wir ein Fischernetz. Das können wir tatsächlich noch brauchen, das bringt uns tatsächlich noch weiter. Also, das ist der kleine See und da hinten ist der große See. Oh, Map! Ja, ist ja gut. Ah, weil die Leute nach dem Discord-Link fragen, schreibt's einfach in den Chat rein, Ausrufezeichen Discord, dann kommt der Nightbot und scheißt euch einen Discord-Link ins Gesicht. So, so wie ich das da sehe, so wie wir da so rundum laufen, dann ist da ein Boot, wo ich grad hinschaue, dann sind da hinten Boote und da sind, glaub ich, auch Boote. Schauen wir mal, vielleicht finden wir was. Das wär ganz geil. Server will be restarted in 15 minutes. Sag mal, welches dämliche Arschloch hat denn bitte einfach zur Primetime um halb 9 auf die Nacht den Server-Restart gelegt? Was für ein besoffener Huren. Grutz in all fucking fire. Weiß ich nicht, was da wieder los ist. Wir brauchen mehr Boote. Also ich weiß auch nicht, ob um jedes Boot rundum was spawnen kann. Aber ich glaube, ja. Man, zur Gaudi han sie nicht da. Kannst eigentlich schwimmen auch? Oh, da verlass ich mich jetzt nicht auf mein. Das probieren wir jetzt mal schnell aus, weil wenn wir absaufen, sind wir hin. Ich weiß nicht, weiß das jemand? Weiß das jemand, ob man schwimmen kann in DayZ? Ich weiß es nicht. Ich probier's ganz ungern aus. Ich sag bloß Arma Engine. I just don't. Was, wie, wann gibt's eine Pause? Alter, bist du besoffen? Jetzt sind wir nicht mehr eine halbe Stunde da. Was ist los mit dir? Was, Pause? Warum Pause? Bist du volltrunken? Ich weiß nicht, was ist los mit dir? Hoppala. Rotorex, ja, schwimmen geht. Marco schreibt auch, ja, kann man. Das, da ich meine Pappenheimer Community ja kenn, probier ich's trotzdem nicht aus. Weil ich's euch einfach nicht glaub. Ihr wollt's mich bloß sterben sehen. Oh, was haben wir da? Oh, ein Trockensack. Das ist geil. Den nehmen wir natürlich mit. Ich weiß zwar nicht, was wir da jetzt dabei reintun, aber das ist mir jetzt dabei auch wurscht. den, was däa mer da eini, Alter? Ich weiß es net. Ich weiß es net. Den nemme mer mit, den verstaue mer in unserm Rucksack drin. Easy life. So, net, dass mer da was übersehn. Was is da wieder los? Dusty Games! Zehner is zu viel und du weißt es. Ein Zehner is einfach zu viel, ich weiß net, was ich sagen soll. Danke dir. Dusty Games, vielen Dank. Hashtag Vollbier Squad. Hashtag geldgeiler Wichser. Ab in den Chat. Dankeschön, seriously. An alle anderen übrigens auch. Wenn ich da mal irgendjemand unterm Spulen übersehe, es tut mir wirklich leid. Tut mir wirklich leid. Leid, du Leid, es tut mir so leid. So, ich glaub, da is jetzt net recht viel gespawnt um diese Buden da rundum. Ich weiß es auch net. In die kleine Hütten kenne mer mal noch reinschauen. Stopp! Tja, ich muss den Chat schnell runnerscrollen. Sonst kann ich nix mehr lesen. Oh, kann ich nix mehr lesen! Das is nix. Du, lesen, das is nix. Generell stimmt das ja. Uh, ein Kombitang. Du, Herrgott, gib mir mal die Tang her! Brauche mer net. Kombizang brauche mer net. Ich glaub, dass mer so eine Kombizang und einen Schraubenzieher irgendwann einmal brauchen, wenn mer ein Auto zusammenbauen. Da mer ja eigentlich grad auf dem Weg sind. Ja? Mal in einer Stadt, irgendwo mal schauen, wo kann ein Auto sein. Und uns, schau mal, machen mer's doch einmal so. Ja, Kombitang her, passt. So, und wieder zurück aus. Wo sind die Bode? Gib mir mal die Bod. Der Beastie Boy schreibt, nein, brauchst net. Man braucht keine Zang zum Auto zusammenbauen. Wie tue ich das da mit meine Wichsgriffe oder was? Das kann ich net glauben. Kann ich net glauben. Also da gibt's auf alle Fälle auch kein Fischernetz. Ah, also ein Fischernetz wär schon geil. Ah, Projekt Ghillie. Also ein Ghillie wär schon geil. Da brauchst du mal nicht diskutieren, oder? Dann werd mer nimmer Camouflage Level 9000, dann werd mer Camouflage Level Infinite, Alter. Das wär schon geil. Ey Gott, Venni, hol ein Pflaster, ich verblute! Na gut, dann gibt's halt da keine. Dann gibt's halt da keine Fischernetze. Die Frage is jetzt halt auch, weißt du, was mer spezifisch testen können beim Server-Restart jetzt? Da werft mer die Zang nachher am Boden hin und wenn der Server-Restart war, schauen mer, ob's noch da is. Das tät mich nämlich interessieren. Essentiell wichtige Information. Wir müssen mal Nordosten. Nordosten is da. Und da laufen mer jetzt lang. Sonst krieg ich da den Vogel. Wir müssen mal, ja, stellen wir uns mal da in den Wald rein, damit uns keiner sieht. So. Map. Wir haben jetzt zwischen den zwei See wirklich Nordosten straight auf bis die Straße mit der Stromleitung. Das ist der wichtige Indikator, nach rechts abbiegt. So. Auf, wo ist die scheiß Stromleitung, Alter? Alter, wo Stromleitung? Was über. Das ist doch, das ist schon wieder falsch, was ich da tue, oder? Wo geht denn die Stromleitung hin? Die geht doch ganz woanders hin. Na, da vorn geht's weiter. Okay. Ah, Map! Diese scheiß Huren-Map! Rexona, bayerische Streamer geben, gern unterstützt. Hashtag merci dir. Herr Rexona, du brauchst dich nicht bedanken. Ich weiß nicht, für was du dich bedankst, aber merci dir. Ich muss mich bedanken. Brudi, Bussi Nussi. Map! Ja, ich hab euch schon gehört. Map. Jetzt renn ich wieder in die falsche Richtung wegen euch Spackos. Nordwest. Das ist doch klar. Sag mal, wo sammer mir? Das Nordosten, da geht kein Herr Langenecker. Jetzt war ich schon so zufrieden, dass ich gehofft hab, so, heut gibt er Ruhe. Und dann das! Warum? Wie viel Leut nicht sterben? Wo willst du heut hin? Sag ich dir nicht! Herr Langenecker, bitte, bitte chill dein Geldbeutel, bitte heut. Bitte wenigstens heut. Bitte, bitte, bitte wenigstens heut. Ein 50er ist eindeutig zu viel. Teil's halt wenigstens auf 10 Fünfer auf, dann spannen's die Leut nicht. Bitte. Danke. I'm serious, vielen Dank. Wir wissen nicht so genau, wo wir hinwollen. Ich hab jetzt grad um den Weiher rundum gelootet und hab gehofft, dass wir Fischernetze finden. Haben wir aber nicht gefunden. I'm introducing Herrn Langenecker, das ist mein persönlicher DayZ-Berater, der weiß offensichtlich alles in dem Spiel und dem vertraue ich. Alter, da hat er nicht ganz unrecht, als du mit dem Streamen angefangen hast, hast um 21 Uhr immer Busy-Pause. Das stimmt, aber das ist, wenn ich da so auf die Uhr schau, das letzte Mal 2018 passiert. Also nix, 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 Alter. So, Bruder, wir haben komplett lost. Herr Langenecker, wir haben lost. Weißt, lost, Alter. Ich bin da. Da han die zwo Weihen. Mir gehn jetzt halt nie ohne Seife waschen, also gehn mir Nordosten. Da muss e Straß aufigehn mit fucking, die gelbe Straß da mit fucking Blitzableiter. Nicht Blitzableiter, Birger, du Vollmongo. Mit der Stromleitung halt. Map! So, Nordosten ist genau die Richtung. Und da vorne ist, glaub ich, der Blitzableiter. Hashtag Blitzableiter. So, tu das Ding weg. Kriegen wir schon. Ist das ein Weg? Das schaut mir aber so nach Straß an. Da ist es bloß ein gschissener, angesorgter Feldweg. Was soll ich mit dem? Was sind denn das für wimmernde, komische Geräusche, die da von links kommen? Das beunruhigt mich ein wenig. So komisch. Was soll das? Da, wenn wieder irgendein Spacken irgendwo in der Stauern hockt und mit mir irgendeinen Scheiß macht, dann komm ich und steck dir ein 4000 km/h Gickerl in dei zersorchte Jogginghosen und scheiß eine. So. Jetzt kommt die abknickende Dings da nach Süden, also südlich, oder? Ja! Hammer jetzt bald einmal richtig da. Kruzifix! Ich bin komplett lost! Ich geh jetzt da nimmer in irgendein Heisel rein, weil ich wieder nimmer kapier, wo wir waren. Kruzifix, Alter. Ach, ist das, weil em kalt ist, das Geräusch? Ich hör schon wieder ein Gickerl umeinander gockeln, soll mer da schlagen? Ich weiß es auch nicht. Ist das die Straße in Süden runter? Warte mal. Da vorn, warte mal, mal schauen. Das ist straight Osten, Alter. Die Straße muss da runter. Wir haben ja noch gar nicht so weit. Was zur Hölle ist, wo haben wir? In 3 Minuten ist Server-Restart, ich kenn mich nimmer aus. Ich kenn mich nimmer aus. Da hocken wir uns jetzt ins Bushäusl ein, werfen die Zange am Boden und dann schauen wir, was passiert, wenn der Server wieder da ist. Kruzifix, geht mir die Scheiße auf den Sack, wenn man komplett lost ist. Ich bin komplett lost. Essen tun wir auch noch schnell. Hör bitte auf. Hör bitte auf. Ja, war der Plan. Dann sollst halt wenigstens einen Zehner kriegen. Stromleitungen sechs doch eh sie oben. Erste Grüßen aus dem Gebüsch. Ich sag das, ich hau dir einen Knocker in Arsch. Ich hau dir einen Knocker in Arsch, Alter. Das da ist die Straße entlang. Das sag dir ich. Jetzt hauen wir uns ein Steak ins Gesicht. Wo haben wir ein Steak? Das nehmen wir aus dem Rucksack. Ja, damit das Essen aufgeht vor dem Server-Restart, können wir uns ja das einmal anschauen. Ja, bisschen ins Bushäusl eiknocken. Einfach, weil wir's können. Ich weiß nicht, wie er das macht mit der Gasmasken, aber ist der LeBron, der ist Pro-Gamer. Der rotzt durch, weißt, der rotzt es durch die Masken durch, das passt schon. Und zum Trinken brauchen wir nix, sondern wir haben auch warm, wir haben bloß nass. Das ist ein bissel kacke natürlich. Ah, jeder ganze Scheißdreck, alles ist nass. Was ist denn eigentlich alles nass? Meine Jagerhosen ist auf einmal nass geworden. Wir wissen, oh, und der Rucksack ist durchnässt. Wir müssen uns einmal an ein Feuer hinknocken. Naja, ist ja wurscht. Jetzt steht leider nimmer dort, wann der Server-Restart ist, aber ich hoffe, es kommt noch mehr eine Meldung. Bis dahin laufen wir. Bis dahin laufen wir! Jetzt, glaub ich, haben wir's endlich gefunden. Der Straße nach, los geht's. So. Jetzt tät mich natürlich interessieren, ob wir da schon waren. Da waren wir doch vorher schon. Du Huhn! Birger eins, Gickerl null! Brrr. Okay, 1:1 steht's. Das nehmen wir sicherheitshalber, nehmen wir's einmal mit. Nehmen wir's einmal mit! Den nehmen wir mit dem Küchenmesser auseinander, dann nimmst du das Küchenmesser in die Hand. Ja! Rest in peace, Mister Gockelmann. Hashtag Gickerldepf! Ein Backel Gickerldepf hat noch nie geschadet. Geh her. Geh her. Oh, Server will restart in 5 minutes. Kann jemand bitte 5 Minuten stoppen? Das war legendary, Alter. Das war ultra legendary. Die nehmen wir jetzt einfach einmal mit, ob die vergammeln oder nicht, ist mir jetzt wurscht. Zur Not hauen wir uns Multivitamintabletten ein und fressen wir's rohe, fehlt einem nix. Da fehlt einem LeBron nix. Ja, ein Bleimagen. Ja, Bleimagen, Perkers Fallout. Janis, wir wollen ein bissi Pause. Janis, dann tu die, ein bissi Pause kommt automatisch gleich, weil der Server gleich neu startet. Dann hast du Minuten gut Zeit, dass du bissi gehst, Janis. Ist das in Ordnung? Ihr könnt ja nicht von mir verlangen, dass ich mich da eine Viertelstunde lang mit Geld zuscheißen lass und dann sag ich so, und jetzt war's eigentlich Zeit für Pause, hab die Ehre. Wo darf man da hinkommen? Los geht's! Der Nixco. Kommt auf OnlyFans eigentlich nur Content? Stay tuned, tät ich sagen. So, und des muss jetzt halt eigentlich die südliche Richtung sei, ja. Is des die richtige Straß? Ja, is. Ich weiß, warum ich do vorher net hintergelaufe bin, weil ich gemoant hab, in dere Schupfer do links vorn waren mer schon. Dabei hammer mir dann von do kemme und ich war halt total dumm wieder mal. Total dumm halt wieder mal. Herr Langenecker! Such dir Feldflaschen, die sind besser wie Plastikflaschen, findest du oft in Bunkern. Hashtag Gickeltipp! Was is, des sind die Pro-Tipps, die der Mann von Welt braucht, ja? Des sind die Pro-Tipps, warum der LeBron eigentlich immer noch am Leben is. Hashtag LeBron, invincible, invulnerable und invisible und undestroyable LeBron ab in den Chat. Es waren noch 3 Minuten. So, jetzt is die Frage, was mer in dene 3 Minuten noch zerreißen kennen. Is do noch e Bude? Einmal Löwe, immer Löwe! Welcome to the squad, Brudi. Danke für dei Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Ab in den Chat, habe Tritt an den Löwenmann. Es gibt mittlerweile mehrere Löwenmänner, aber das is net so tragisch. So, okay, in dere Schupfer loggen mer uns schnell aus. Gehn mer in die Schupfer hintere. Da kann ja bekanntlich Werkzeug spawnen und so. Kenne mer brauchen für die Karre, wir werden sehen. Tobi Kistel, servus, ich schau immer bei meiner Oma deine Streams. Herr Tobi! Fünfer is, ich glaub, Fünfer is zwei. Bin mir net ganz sicher, wenn du bei deiner Oma Dings schaust, aber sagst deiner Oma en schönen Gruß. Vielen Dank für deine 5 Euro. Vielen, vielen herzlichen Dank für den Spaß mit meine Streams. Is aber sowieso klar. So, jetzt pass auf. Jetzt werft mer die Zang do her. Die werft mer jetzt do am Boden rein. Um zu erklären, warum ich das tue, vielleicht für die Leit, die net ganz so in der Gaming-Welt drin wohnen wie manch andere des deren. Das is Loot. Ja, der liegt jetzt do am Boden. Und mich tät einfach interessieren, wenn jetzt, es is gleich Server-Restart. Das heißt, das Spiel fahrt kurz runter und dann starten mer gleich wieder nei. Alle, die jetzt zum Bieseln müssen, die sollten jetzt zum Bieseln gehen. Für alle anderen erklär ich jetzt schnell, was ich do ausprobier. Ich wirf jetzt das Item do hin. Ja? Generell in so einer Bude drin kann generell Loot spawnen, also Items, e Zang, e Waffen, e Rucksack, e was weiß ich, is ja wurscht. Was mich jetzt interessiert, is, wenn der Server nei start, ob das Item, das einfach lose do liegt, dann immer noch do is und ob sich eventuell in der Schupfer neier Loot gebildet hat. Das heißt, oder ob das der Zustand einfach immer noch der gleiche is. Server will be restarted in 2 minutes. Was mer in der Zwischenzeit noch machen kennen, um das e bissel genauer zu überprüfen, mir gehn mer do noch in die Schupfer do rein, schauen mer, was do drin liegt, was für Items drin liegen, ob sich die nach dem Server-Restart ändern. Tät mich einfach interessieren. Ja, das is einfach essentially to know, vor allem wenn ich das offstream einmal weiterspiel irgendwie, ob sich das rentiert, nach dem Server-Restart bestimmte Gebiete noch einmal durchzulooten. Generell, unser Stream-Konzept is e bissel anders. Mir machen das ja, mir roamen einfach im Kreis rundum und schauen mal, was passiert. So. Da steht e klein Gummistiefel drin und sonst nix. Was war das wieder? Herr Seitsching! Ultimativer geldgeiler Wichser is man dann, wenn man e 1-Euro-Donation zurückzieht. Bitte zieh's zurück, Alter. So. Oh. Warnung! Der Server wieder runtergefahren. Okay, jetzt is Server Restart. Jetzt is die Zeit gekommen, um zum Bieseln zum gehen. They see me roaming, they hating. Der kann nur vom Sprengi kommen. Mister Panda-Bär! Jetzt han ich mir TikTok runnergeladen, aber jetzt schreibt mir das schöne Dirndl net von deinem Video. Das Hula Hoop Girl. Ja, die is busy, Alter. Die is busy mit ihrem Hauptwohnsitz in Dubai, Alter. Da kommt's gar net klar. Die kann fast nimmer zurückschreiben. Schreib's der nur e paar Mal. Irgendwann rührt sie sich schon. Übrigens, die Clipshit Jessie hat mir übrigens auf Instagram geschrieben. Aber ich kann net antworten, oder was schreib ich da zurück? Lösch die! Kann ich net. Also es reicht so, wie es im Video vorkommt. Ich muss ja net noch sagen, ja, direkt so. Also noch direkter, wie ich's eigentlich eh schon tue. Was wollt sie denn? Was hat sie geschrieben? Also erst einmal Servus Birger. Dann kommt mein automatischer Antwortbot auf Instagram, der halt einfach drin is, weil ich nimmer jedem antworten kann, weil ich nur noch mit Mist zugeschissen werd. Es geht halt einfach nimmer. Entschuldigung, ich tät gern. Einigen schreib ich zurück, aber die meisten leider nimmer, weil's immer derselbe Scheiß is. Was, allgemein so e Frage. Du gehst auf Instagram und dann schreibst irgendjemanden, irgendjemand schreibt Servus Birger. Was soll ich da zurückschreiben? Ja, servus. Und dann? Würd mir die Lebensgeschicht früher net mehr Zeit. Das seid mir net bös, aber für die hab ich keine Zeit net. Herr Langenecker, Ab und an sin nach em Restart Spieler vor der Dier, also aufmache und Grüß dich sagen. Ich warne dich. I warn you. Ich drück mal wieder auf Connect, schauen wir mal. Verbindung fehlgeschlagen, geht noch net. Geht eben noch net. Is aber net so tragisch. Is net so tragisch. Laut. Müssen mer außertappen, is so besser, so is besser dabei. So, müssen mer noch e Minuten warten. Müssen mer noch e Minuten warten, hilft net. So, mal ganz einfach, Leit, Leit. Wenn's ihr Leit do schreibt, angenommen, keine Ahnung, ihr seid mit Sicherheit, do sin noch einige dabei, die sin a Fan von irgendjemandem anderen und schreiben denen a einfach Servus, schreibt's, damit hat's automatisch raus. Ich sag's euch, wie's is, Alter. Ich sag's euch, wie's is, Alter. Ich schreib, da fang ich net an zurückzuschreiben, weil ich en Schlaganfall krieg. Ob mir das jetzt a irgendjemand als hochnäsig, arrogant oder sonst was auslegt, is mir in dem Fall wurscht. Komm du mal in die Situation, wo du am Tag eigentlich 200 Nachrichten beantworten kannst, dann machst du das genauso. So. Wenn aber jemand schreibt, Servus, du Birger, und dann irgendeine Frage stellt oder irgendwas erzählt oder irgendwas mit Inhalt, dann steigt die Chance, zurück eine Antwort zu bekommen, ums Tausendfache. Mal so als Tipp für euch. Aber gut. So, da geh nochmal. Achtung, Musi nochmal laut. Achtung, rest in peace, Headphone User. Achtung, bin ich gespannt. Achtung, oh, geht schon wieder weiter. Geht eben schon wieder weiter. Geht eben schon wieder weiter, Brudi. So, jetzt bin ich gespannt. Wenn der Langenecker macht mir ein bissel Angst. Mit seinem Paranoia-Scheiß da. Hau ab. Aber so ganz unrecht hat er net. Nach dem letzten Server-Restart war vor mir auch einer neben uns und hat umeinander geschossen wie ein Volldepp. Okay. Wieder lauter mal. Da wieder lauter mal, damit ich mich auskenn. So, da sind wir nun. Dann nehmen wir lieber die Sicherheitsmosin. Was hat denn da jetzt geschrieben, Alter? Ah, was hat's denn jetzt geschrieben? Servus Birger, dann is mein Antwortbot gekommen, kann net jedem antworten, bla bla bla. Und dann hat's noch geschrieben so, Wollek, ja genau, als ob das geht. Haha, geil. Dann bin ich da gesessen und hab mir gedacht, Alter, du hast 500, über e halbe Million Follower und weißt net, dass es einen automatischen Antwortbot gibt, den Instagram selbst zur Verfügung stellt. Da hab ich lieber nix zurückgeschrieben. Da hab ich lieber nix mehr zurückgeschrieben, Alter. Krieg ich bloß en Schlaganfall. Also, Fazit, ja, Ruhe ist jetzt halt, ich mag ja net auf dem kleinen Dirndl umeinander hacken, ja? Per Video einmal gelangt und dann ist gut. So, also, Fazit des Server-Restarts. Gummistiefel stehen immer noch genauso da wie vorher. Interessant. Jetzt schauen wir mal nach, ob unser vom Spieler platziertes Objekt noch da ist, nämlich unser Zang. Und das ist das, was ich eigentlich aus... Das ist ja Schrei der Kuh umeinander. Aber Kuh brauchen wir momentan net. Brauchen wir momentan einfach net. Scheiß drauf, wo ist denn? Tatsächlich ist die noch da. Das haben se fei gut gemacht. Das war fei früher net so. Es ist kein zusätzlicher Loot gespawnt. Okay. Und Zang liegt am Boden. Interessant. Okay, ich würd sagen, wir bewegen uns weiter nach Süden, wo die ganzen Autos sind. Schauen wir da. Was ist denn da? Wiesenchampignon. Kann man den einfach fressen? Lieber net, der schaut mir das Verfall da. Leute, hört halt bitte mit den fetten Beträgen auf, bitte, weil die Leute immer irgendwann nur noch von dem reden. Und das ist echt net schön. Galaxy Panda! 25, es ist das erste Mal, glaube ich, dass ich den Namen lese in Form von so einer Donation. Deswegen bitte, die Ansage, bitte reißt euch halt ein bissel zusammen mit der Höhe der Beträge. Natürlich vielen herzlichen Dank. Aber irgendwann schwappt halt dieser geldgeiler Wichser, ironisch gemeinte Witz in Ernsthaftigkeit um und dann, das mag ich net, das mögt ihr net und überhaupt. Dennoch natürlich vielen herzlichen Dank, das freut mich natürlich sehr. War gelungen. Bier saufen und Birger schauen, Beste, Hashtag Prost. Gut, heut is Feiertag, heut lass ich's durchgehen. So, jetzt ist die Frage, wo wir, okay, da geht's immer noch weiter mit den Stromleitungen, das passt. Waren wir da vorher in der Bude schon drin, oder? Haben wir da unsere Brechstange gedroppt? Ich weiß es nicht mehr. Alter, da war irgendwo voll der krasse Vogel. Gehn mer mal nochmal auffe, da hab ich doch das Heatpack hingworfe. Ah ja, aber die Tür hab ich nicht zugemacht, das kannst du vergessen. Zombie is gespawnt. Wo is der Zombie-Sepp? Den erschlagen mer gleich einmal. Is da was drin? Nö. Is da was drin? Nö. Ja, wie triggert man denn dann? Oder wann spawnt denn dann eigentlich Loot? Das werren mer irgendwann auszufinden, Leit. Das werren mer irgendwann auszufinden. So. Ich glaub, mir müssen uns nochmal ins Gedächtnis holen, wo mer eigentlich hi wollten. Was is denn das jetzt wieder da? Was tut denn das Zombie-Viech da? Ich weiß net. Macht das aus und wieder an. Kruzifix. So, mir hammer jetzt da herum. Beziehungsweise da runnergelaufen, hammer am Waldrand und jetzt laufen mer derer Straß da entlang und dann da auf. Ja? Is einfach nur ein bissel ein Weg, währenddessen können mer uns über Gott und die Welt unterhalten. Vielleicht aber besser bloß über die Welt, weil einen lieben Gott gibt's net. Ando! Der Moment, wenn jetzt jeder Zweite Instagram aufmacht, um Servus Birger per Nachricht zu schicken. Schlaganfall incoming. Ja, dann lese ich halt einfach gar nix mehr. Oh! Map, Entschuldigung. Hoppala! Entschuldigung. Ja, Map, Map, Map. So, jetzt gibt's mal kurz en Kaliwen! Merci dir für die Mitgliedschaft, Bussi aufs Nussi. Ab in den Chat hab ich. Herr Kaliwen! So. Oh, mir laufen da steil bergab, schau hin. Naja, auf alle Fälle, mir kommen jetzt dann schon nochmal in ein Gebiet, wo's vielleicht einmal haarig wird. Ja, da müssen mer wieder ein bissel aufpassen, da müssen mer wieder ein bissel concentrated umeinander gurken. Währenddessen kann man eigentlich einmal diesen scheiß Antenne-Scheiß von das Bajonett, ich weiß halt net, wie man's hernimmt, gell, das is ärgerlich. Ich weiß einfach net, wie man's hernimmt, deswegen tun mer's einmal runner, dann haben mer keine so ganz so große Antenne net am Ding um. Aber gut. So. Was, dein Chat is net an? Was für ein Chat, Alter? Weiß ich net, was du meinst. Können mer da ein bissel rundum schauen, net, dass mer da an irgendwas vorbeilaufen, was irgendwie interessant sein könnt. Sag mal, machst du das extra mit der Map, dass wir was zum Tun haben? Nein, ich vergess's halt einfach. Was, das müssen die schirkeln, wie Chamäleon. Mit dem rechten Auge da hinschauen, was is noch offen, was net. Und links, ja. Net der Straß nachlaufen? Warum net? Warum net? Da, Nordosten. Da fehlt doch überhaupt nix. Hoppala. Ja, Nordosten. Da scheißegal, wenn uns da, außerdem, wenn uns da ein Spieler entgegenkommt, dann. Das is ja das Geile. Ah, jeder meidet die Straße, hast die Straße für dich allein. Easy peasy lemon squeezy, Alter. Das Bajonett benutzt du, wenn du deine Mosin in der Hand hast und F drückst. Herr Nomqui, Quay, Q, Quay. Das hab ich vorher schon probiert. Das können mer gern nochmal probieren. Blablabla, das steckt mer da wieder auf. Sauber aufgesteckt. F. Ah, wenn ich F druck, passiert einfach gar nix. Ich weiß aber auch net, warum. Hoppala, das war X. Ich hab meine Tasten schon ein bissel umgestellt, also is net. Aber ich hab eigentlich da nix geändert mit, ja, weißt das schon. Darum, Bajonett wieder runner. Drauf gekackt. So, jetzt pass mal Obacht. Wo geht denn die Scheiße überhaupt hin? Macht das da her? Das macht dann so. Cool. Wir müssen eigentlich da oben. Da müssen wir einen Ranken oben. Oben einen Ranken, da unten müssen ganz viele Autos sein. Leute, jetzt chillt's mal. Herr Langenecker, wenn's vom Server Respawn aus der Stadt rennst und dann wieder rein, dann kamen bei mir neue Sachen, aber hab schon einige Theorien gehört. Bajonett kannst wunderbar auch als Machetenersatz hernehmen bei Zombies. Top. Was, kann man das in die Hand nehmen, das Ding, und zuhauen damit? Das is eine interesting Info. Oh, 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 da is ein Military Loot, oder? Da is da ein Sandsack. Okay, außer mit der Nahkampf-Mosin. Schauen wir mal, Zombies sehe ich auf alle Fälle. Oh, doch, da hinten is einer. Da hinten is auf alle Fälle ein Zombie. Meinst du, ob mir den gespawnt haben? Das bezweifle ich ganz schwer. Das bezweifle ich ganz schwer. Tu mir lieber die Sicherheits-AK raus. Ah, tust du mir lieber die Sicherheits-AK raus. Wir gehen jetzt mal da so her, so. Okay, Leute, Ruhe is jetzt. Apokalypsos, merci für den Zwickel. Google sagt, zielen auf F drücken fürs Bajonett. Google sagt, zielen und F drücken fürs Bajonett. Das probieren wir jetzt aber nimmer aus, weil ich mir net sicher bin, ob mir da allein sind. Ich glaub nämlich nicht. Okay, Leute, chillen. Ruhe is jetzt. Ich muss jetzt aufpassen. So, Regel Nummer 1, High Ground. Regel Nummer 1, High Ground. Die Zombies han schun verdammt weit weg. Ob mir die do jetzt gespawnt han? Für die Leit, die net so im Gaming san. Ich hab die Vermutung, dass wenn mir in so Ortschaften kommen, wo's Loot gibt, also Gegenstände liegen können zum Einsammeln, spawnen, also erscheinen diese Zombies erst, wenn ein Spieler in die Nahe kommt. Da mir aber von dene Zombies so massiv weit weg san, geh ich davon aus, dass der ein anderer Spieler da hie, also da ist, der halt diese Zombies da erzeugt hat auf dem Server. Deswegen guck ich jetzt da so ein bissel umeinander wie ein Idiot und schau mal, ob ich was seh. Normalerweis, jetzt wart einmal, da gehen wir in der Hocke umeinander, weil net, dass die Zombies uns nachlaufen. Da können wir gleich wie ein Jalalalala-Sepp in die Luft schießen und sagen, hey, habe die Ehre, wenn jemand da ist, dann weißt jetzt, da bin ich. Gehen wir mal weiter. Wir waren schon verdammt weit weg von dem Platz da, wo die Zombies jetzt gespawnt sind. Da ist irgendwas Komisches. Nö. Es rennt aber auch kein Zombie nicht oder irgendwas. Also es rennt da nicht irgendjemand rum und lootet. Ich bin mir auch gar nicht sicher, ob's da überhaupt Lootplätze gibt. Für alle, die das Spiel nicht kennen, es gibt auch andere Spieler auf dieser 100 mal 100 Kilometer großen Map. Das war jetzt übertrieben, aber es ist eine riesengroße Open World. Und da schauen wir jetzt einfach mal ein bissel rundum. Ich möcht jetzt da eigentlich keinen von den Zombies da triggern. Und dann sehen wir's schon. Wir haben 25 Schuss in unserer AK, das ist fürs Erste eigentlich okay. Wenn wir unseren Gegner mit denen nicht killen, dann weiß ich auch nicht. Was ist laut? Was ist laut? Nix ist laut. Da Schor sind noch da. Was? Links Spieler. Was? Wo? Halt doch die Maul! Da schreckt's mich doch nicht so. Was soll denn das allweil? Ich seh da keine Spieler. Ich seh keine Spieler, das sind alles Zombies. So. Ja, also du triggerst, weil der Bayern GmbH schreibt, triggert man die Zombies nicht, wenn du in der Hocke bist. Doch auch, aber bei weitem nicht so schnell, als wenn du einfach daneben vorbeilaufst. Aufrecht vorbeilaufst. Nicht gleich schießen, manche Spieler sind auch freundlich. Das ist mir schon klar, aber in einem Military-Gebiet kannst du normalerweise vergessen, dass die freundlich sind. Vor allem, wenn ich eine AK in der Hand hab, dann wartet der nicht drauf, dass ich ihn frag. Jetzt schauen wir mal, ob da noch irgendwo ein halbwegs brauchbarer Loot in die Autos ist. Okay, da ist auf alle Fälle noch zu. Da ist überall noch zu. Das kann eigentlich an dene Panzer irgendwas spawnen? Weiß ich nicht. Herr Langenecker, geh weiter, schieß einen ins Knie, dann siehst du, ob jemand antwortet. Einfach in die Luft geschossen und dann sehen wir's schon. Nein, nein, so nicht. So, wir gehen jetzt da ein bissel am Rand entlang, schauen ein bissel in die Autos rein und dann sehen wir's schon. Also bis jetzt hab ich nicht den Eindruck, dass jemand da ist. Wichtig war halt jetzt, dass wir da mal irgendeinen halbwegs brauchbaren Loot finden da drin. Wo sind die ganzen Zombies hier? Da hast du vorher grad. Was war da? Dosensardinen! Okay. Kann man schon mal mitnehmen. Essen in der Dosen ist immer gut. Ich schieß mit Sicherheit nicht in die Luft. Weil's einfach geistig behindert ist. Könnt ihr eh gerne mal machen, nach 14 Stunden durchlooten, einfach wild in die Luft schießen. Und dann jammern, was für ein scheiß Spiel das ist, weil man die ganze Zeit umgebracht wird. Und uns da schnell vorbeischleichen. Da schlagen wir mal den Zombie, vielleicht hat er Mun dabei. Wer weiß das schon. Hat's ihn schon, den Teufel. Da schlagen wir sie einmal alle. Die haben alle, das sind alles Militär-Zombies. Was war denn das jetzt? Jetzt hat sie mich einfach durch. Jetzt blieht die! Der hat auf alle Fälle eine Taktikwest noch. Feldweste! Was haben wir? Taktische Weste. Oh, schee, aber Dosen hat er dabei. Die nemm, oh, des war nix. Net zu lang looten, glei widder luren. Net zu lang looten, glei widder luren. Chillen, Alter. Chillen. Herr Langenecker, Spieler. Nix Spieler. Lasst's mich in Ruh. So, müssen mer uns verbinden. Kann mer des eigentlich im Liegen? Na, kann mer net. Des is wichtige Information. Ma, Lucky, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. Dann müssen mer emol schnell was essen, bevor's zu spät is. Da gehn mer jetzt da emol schnell da so her. Kann mer sich da drüben verstecken? Ich weiß net. Gib mer mol noch mehr Steak. Des hauen mer uns eini. Auf jetzt, Pro-Gamer-Modus an, Gegner suchen, platt machen. Da is kee Spieler. Is gelungen. So, jetzt pass auf. AK, Sicherheits-AK widder aus. Und dann gehn mer jetzt. Ah, ja, da schlagen mer noch. Kruzifix, diese Arschlöcher. Manchmal fallen se auf den ersten Schlag und manchmal net. Des triggert mich zu Tode, Alter. So, AK aus, obi. Los geht's. Auto müssen mer zusammenbauen. Schauen mer mol, ob da e Auto is, des mer fahren kann. Vielleicht müssen mer. Oh, da war e Zombie. Oh, ja, getriggert, tät ich sagen. Wie lang kann mer den trollen? Alter, was bist denn du für e Wichser? Diese Steuerung, Leit, ich flipp aus damit. So, weiter geht's. Oh, jetzt. Kann mer diese Autos, die kann mer nur, gell, die kann mer net irgendwie. Gunther 2 Hecktür. Eine Hecktür namens Gunther. Ada 4x4 Hecktür. Mir brauchen e Karre, Leit. Was braucht mer, was is denn alles wichtig für e Karre? Was braucht mer da so? Ich weiß net, e Sportsonnenbrille. Kenn mer net, brauchen mer net. Weg damit. Da unten irgendwo e Spieler? Nö, also sehn tu ich nix. Ah, da is e Auto off. Okay, aber sonst is halt. Okay, des is komisch. Des is komisch. Da liegt Loot in der Luft. Des macht absolut keinen Sinn. 380er Ammo nehmen mer mol mit. Slugs und e Polizei. Das schaut für mich so nach einem typischen Glitcher, da is jemand erschossen worden, geloot worden, jemand hat das Zeug weggeworfen und is dann gegangen. Kühler, Zündkerze. Kühler, Zündkerze fehlt meistens. Ja, das is ja schon mol ebbes. Kann mer das Zeug da vielleicht außerbauen? Net, gell? Steven. Oh, da is e Westen. Schauen mer mol. Die mag ich mer zumindest anschauen. Ballistische Schutzweste. Ja, die brauch ich net. Brauch ich net! Bin Pro-Gamer! Hallo? Der hat en Headshot im Gesicht, so schnell kann er gar net schauen. Es wird schlecht Wetter, der Loot liegt wieder tief in der Luft. Ja, ich fürcht aa. Oh, was haben mer da? E Lichterketten. Das haben mer schon mol rausgefunden, die kann mer im Zelt aufhängen. Aeroflex. Fürs Auto, Motor, Batterie, Türen und, und, und. Das dauert e wenig, bis du das zusammen hast. Vielleicht aa erst einmal generell einmal e Auto finden. Das wär vielleicht mal generell net schlecht. Die schauen schon also aus, als kannt mer die fahren, aber da muss ich wahrscheinlich. Oh, da liegt einfach so e PU-Zielfernrohr drin. Einfach so und schreit net. Und Olga. Kofferraumklappe Olga. Das is die beste Kofferraumklappe, Alter. Na ja, gut. Also kaputte Jacken drin. Ja, da gibt's net so viel. Na ja, gut, müssen mer weiter. Jetzt gehn mer mal in den nächsten Komplex. Naja, haben mer in Tiki, Tiki, Tiki. Keine Ahnung. Wie heißt das da? Tnickbl. Tnickbl. Beste Ortschaft, Alter. Gehn mer mal in die Bude rein, damit es uns net gar so stark anregent. Kann mer da eigentlich rein? Kann mer net rein, gell? Wer war das wieder? Herr Langenecker. Dann sagst, wo du bist, dann kriegen mer den Spielermangel aa hin. Gell, Birger, immer aa die Sandburgen anschauen, kommt drauf an, was kaputt oder allgemein noch beim Auto fehlt. Kühler, Batterie, Zündkerze et cetera. Ja, aber das is ja schon mal, oh, da vorne is e Zombie. Aber da bin ich mir jetzt relativ sicher, dass ich die gespawnt hab. Glaub ich. Sitja Lenne! Merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi, Alter. Bussi aufs Nussi, welcome to the squad. Vielen Dank für deine Mitgliedschaft. Ab in den Chat. Haut dritt an den Herr Lenner. Das ist, glaub ich, einfacher zum Schreiben wie Sietje. So, jetzt passen mer Obacht. Passen mer Obacht. Wir müssen unser weiteres Vorgehen planen. Dazu legen wir uns auf den Boden, aktivieren die Map, schauen wir, wo wir sind. So. Wir waren jetzt da herum so, brrrt, haben wir die Autos durchgegangen, da gibt's auch nicht recht viel, da gibt's, was bedeutet denn das eigentlich? Was sind denn das für Dinger da, die lila Punkte mit Dings oben drauf? Haben wir da nicht, schauen wir mal. Ich hab da irgendwo eine Legende. Ein Polizeiauto. Okay. Wir haben in Tisy. Da haben wir grad. Genau in dieser kurzen Ministadt da. Und direkt im Osten, da gehen wir als nächstes um. Da haben die Jägerzelte und da ist noch ein bisschen Military Loot. Und das holen wir uns. Und dann verpissen wir uns wieder und alles ist fein. Tät ich sagen. Oder? Wie schaut's aus? Alles klar, wenn wir schon dabei sind. Military Loot lasst man nimmer aus, aber direkt aufs Airfield gehen wir auch nimmer, gell? Direkt aufs Airfield gehen wir auch nimmer. So, direkt Osten ist, oh, da über den Berg um, oder was? Ah, hab ich schon gemeint, Spieler. Ist aber keiner. Aha, direkt Osten, ja gut, müssen wir Berg auf. Der Berg ruft! Der Bär, das ist schmaler Grat zwischen der Berg ruft und der Berg groovt. Und der Bär groovt. Je nachdem, wie die Lage ist. Hashtag Boomerwitz. Nice. So. Immer vorsichtig. Ja? Diese Jägerzelte und diese Military-Dinger ziehen gern Spieler an und weißt du eh, was ist. Der LeBron spielt einfach nicht gern gegen andere, weil haben die anderen ja keinen Spaß. Haben wir da richtig? Na, da ist ein Schupfen. Warte mal. Ja, ist schon Osten. Sicherheits-AK außer, jawohl, da haben die Jägerstand. Zombies seh ich einmal noch keine. Okay, jetzt wird's wieder interessant. Jetzt müssen wir, da kann jetzt der geile Loot drin sein, ja? Da können geile Waffen drin sein. Und so weiter. Jetzt fangen wir erst einmal mit den zwei Häusern da links an. Das, glaub ich, sind die Military-Gebäude. Ich weiß es aber nicht. Schau mal. Pilotenhelm. Okay. Muss man da genauer reinschauen, das weiß ich auch nicht, weil ich noch nicht so oft da war. Ja, das ist ein ballistischer Helm, der leicht neonblau, das braucht's nicht. Jana! Servus Birger! Servus Jana! Vergelt's Gott, Alter! Oide, bin mir nicht sicher. Bussi aufs Nussi, Dankeschön dir. Für deine 3,50. Immer lurren. Wie kann es sein, dass das Spiel ein bisschen an Sättigung verloren hat? Bin mir nicht sicher. Schaut alles so grau und gräulich aus. Das war am Anfang nicht so. Oh, was liegt da? Patrouillenjacke. Abgenutzt. Na, das ist nix für uns. Patrouille, wir gehen ja keine Patrouille nicht. Mama, Jagerer! P1 Zielfernrohr. Oh! Oh, das darf ein Mosin-Mun sein, den nehmen wir mit. Aber was für ein Leuchtspur-Mun. Und da liegen taktische Handschuhe. Die nehmen wir mit. Die können wir brauchen, Alter. Tactical. Tactical LeBron is tactical, Alter. Wenn's Blut verloren hast, werd's Bild grau. Das weiß ich noch, aber ich hab kein Blut verloren. Also, minimalst. Früher hat das ja erst angefangen. Was, das passt auf mein AK. Aber wir haben ja schon ein Zielfernrohr. Das hab ich extra. Aber der muss mir auf, schauen wir's uns mal an. Alter, was ist denn das? Das gefällt mir dann schon wieder besser. Ja, weil ganz ehrlich, wenn jemand im Nahkampf ist, bei mir da ist, dann schieß ich sowieso so. Zumindest so gut, so mit Q und Ding, so gut wie ich kann. Und wenn er weiter weg ist, dann kann man das da schon so machen. Oh, das ist ein geiles Teil, Alter. Gut, wer hat das gesagt? Das passt auf der AK. What the fuck? Der What the fuck. Merci dir, Alter. Hätt ich liegen lassen jetzt. Weil ich gemeint hab, das ist dasselbe Scheißding, wie wir schon einmal gehabt haben. Das hat mir gar nicht taugt. So, da läuft Krankenschwester umeinander. Wir gehen jetzt aber da ganz geschmeidig noch in die andere Bude um. Ah, doch Sicherheits-AK raus. Ja, keine Zombies triggern, weiß auch keiner, dass wir da sind. Alles wundervoll. Schon wieder so ein Riesendrummding, Pistolenzielfernrohr. Alter, das schaut aus wie, keine Ahnung, das is so groß wie ich. Brauch ich net. Kompass, wie is denn eigentlich unser Kompass dabei? Makellos, aber er is feucht. Ja, dann lass ich lieber den, ich nemm lieber den feuchten Kompass. Ja? Da flutscht der Zeiger besser, hab ich gehört. Jetzt müssen wir mal ein paar Meter machen, Alter, das is ja Wahnsinn. Kommen wir net vom Fleck. Los mit euch. Meinungsverstärker AK. Ja, wenn's drauf ankommt, muss man einfach einmal hergehen und sagen, halt dei Fotzen, mein AK hat recht. So, was haben wir? Guck mal, dass ich was gehört hab. Kann man net sehen, was haben wir da? Ja, das is wieder so ein Bluttest-Set, das brauchen wir net. Schauen wir mal, ob wir noch irgendwas Nützlicheres. Das is so eine Krankenhausstation, da können halt Medics herinspawnen. Ja, Morphininjektor, den können wir mal mitnehmen, wenn wir mal abhauen sollten oder so. Dann haben wir eh schon zwei davon. Ob's überhaupt zwei braucht, is generell die Frage. Generell Frage blöd. Ja, die nehmen wir mit. Kochsalzlösung. Kochsalzlösung, die nehmen wir mal mit. Die können wir uns spritzen, dann geht's uns besser. Herr Langenecker, bissel mehr Mut fürs Airfield, da sind gute Sachen. Das Gebäude is aber schon ausgeräumt, sonst bietet es mehr Loot. Das mit dem Airfield kommt schon noch, aber ich mag einfach net mit DayZ aufhören. Da, oh, was haben wir da? Nochmal so IV-Test-Set, brauchen wir net. Oh, gehen wir lieber. Nein. Oh, den haben wir triggert. Machen wir da zu. Scheiße, da kommt der. Checkt die das, dass die dann da vorne einer kommt? Was is denn jetzt der jetzt? Pass auf. Jetzt triggert mer's da rein. Wo is denn jetzt? Hat den Schlaganfall da draußen, oder was? Mag schnell mal was probieren. Okay, aber die. Oh, der Feuerwehrsepp. Feuerwehrsepp. Vorsicht. Eingesperrt, Bitchen. Was haben wir da? Touristenlandkarte! Finally, we found it! Jetzt haben wir die Ingame-Karten gefunden. Nide! Kaufst dir einen Gustl! Vergelt's Gott für deinen Zügel 69, das mach ich Bus, aufs Nussi, merci dir. Hani! Vergelt's Gott für den 5, Hashtag LeBron, Hashtag 4000 km/h, Gickelsepp, Hashtag Kugelbauer Weißbier. Is recht. Irgendwo is da der Zombie-Sepp. Was haben wir da? Eine Jägerhosen. Ein Nagel. Nein, jetzt müssen wir ihn schnell erschlagen, weil's net hilft. Du jetzt Hack aus, du Idiotendepp. Und erschlagen. Und erschlagen. Jägerhosen, die is wahrscheinlich nagelnei und unsere is net nagelnei. Wo is denn die Hosen? Da is abgenutzt und die is auch abgenutzt. Gut, können wir net brauchen. Weiter geht's. Weiter geht's. Weiter geht's. Was haben wir da in der Bude? Was haben wir hier in der Bude drinne? Trainingsjacke. Hier haben wir eine Trainingsjacke? Die Trainingsjacke, die will ich net haben. Die will ich net haben. Jetzt, wenn wir da durch sind, dann schauen wir uns mal die nächste Stadt an, wo wir hingehen, wo ein Auto spawnen kann. Und dann, oh, scheiße, die müssen wir da schlagen. Die haben wir schon so gut wie getriggert. Da gehst her. Die lustige Olga. Kriegt sie dann mit dem Hacke auf den Dez, damit er Ruhe is. So, da draußen is so Industrial Loot. Da müssen wir auf alle Fälle mal ausschauen. Da hab ich gemeint, sitzt da einer. Das is aber ein Klon gewesen. Schauen wir da noch einer. Was haben wir da? Streichhölzl. Ah ja, kann man auch mitnehmen. Was haben wir da? Pistolenzielfernrohr haben wir schon gefunden grad. Dazu braucht man halt mal wieder Pistolen, die wir mal irgendwann vor 100.000 Jahren in irgendeinem scheiß Lager liegen haben lassen. Sag mal, da is überall dieselbe Scheiße. Pistolenzielfernrohr. Ich hab keine Pistolen net. Eine Jägerhosen braucht man auch nimmer. Gibt's sonst noch irgendwas da drin? Nö. Tja, war net sehr ergiebig, da waren wir noch net drin. Machst mir die Bude auf. Was haben wir da? Eine Jägerjacken. Die is abgenutzt. Wie is unsere beieinander? Abgenutzt. Braucht kein Mensch. Jägerhose. 12er Slugs braucht auch kein Mensch. Da drin is auch nix, da drin is auch nix. Na ja, gut. Was, es hängt? Oh, bei mir hängt nix. Weiß jetzt auch net, was ich da sagen soll. Weiß ich, was ich sagen soll. Der Boateng muss im Sommer bei Bayern gehen. Das war mal die für mich nützlichste Information des Abends. Ich weiß aa net. Mei Zeug is nass. Das is richtig, das is richtig. Mir müssen mal e Feier machen, mir müssen da mal trinken. Aber es feiert ja sowieso nix. Es feiert ja nix. Weißt, LeBron unzerstörbar, der kann schon mal nass sei. Weißt, der LeBron muss immer so leicht feicht sei. Nur e leicht feichter LeBron is e guter LeBron. Verstehst? Was hammer da? E Balaklava. Ich glaub, dass mir uns wieder e Balaklava aufsetzen anstatt der gschissenen Gasmaske, weil mir schnaufen wie e Postross. Sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's is. Das, glaub ich, passt besser. Gschissene Gasmasken braucht kee Mensch. Geht's da noch irgendwo rein? Da geht's rein. Hab ich's doch gewusst. Also, wo die andere Tier. Na gut, da net. Gibt's da oben was? Ich glaub net. So, jetzt sperren mir uns da einmal schnell in die Bude ein. Machen wir, ne? Machen wir mal zu. So. Plan! Leit, Dummsuffsepp, merci für dein Zwickel. Dummsuffsepp, nochmal. Jetzt hat mich e Kumpel gefragt, weil er aa en Stream schaut, ob ich der Dummsuffsepp bin. Jetzt hock ich bei ihm und schau mir die zu zweit. Ihr Zipfin, Alter. Ihr Zipfin. Nide! My Klargeld goes brrrt into Birgers Hosentaschen. Nide, danke dir. Maurer, was hab ich verpasst? Ich weiß, Leute, hört halt jetzt mit der Donaterei auf, weil ich nix mehr tu außer Donates lesen. Das ist doch lächerlich. Warum lässt die Slugmoon Link beste Leben mit der kurzen Schrot? Draufgeschissen, da haben wir schon 100.000 gefunden. Ingame-Map, Herr Langenecker, merci. So, Ingame-Map wollten wir anschauen. Tu mir die Ingame-Map her. So, wer haut jetzt das hin? Ansehen. Blatt! Okay. Oh, ja, wenn man ein bissel reinzoomt, dann wird's. Da waren wir. Da waren wir jetzt grad. Und wenn mich nicht alles täuscht, dann sind wir, wo kann man da sein? Da, glaub ich. Genau da. Jetzt ist die Frage, ich find, auf der Map sich zu orientieren, ist nicht so einfach. Ja, da seh ich nicht sofort, wo e Stadt ist. Da seh ich nicht auf einen Blick so, bam, da herum ist e Stadt. Na, man, natürlich sieht man es auch, wenn man zweimal schaut, aber man sieht's nicht so einfach. Und ich seh jetzt zum Beispiel nicht, wo zur Hölle kann jetzt da ein Auto spawnen. Und das ist halt so ein kleiner Luxus, den tät ich mir schon gern. Ja. Außerdem, was tat man dann, weißt, weil wenn ich das, wir kriegen die wieder weg, weißt, dann kann ich die Map nimmer vergessen. Wo tat man da hinkommen? Ah, die Map ist viel schöner. Ah, und es kommt auch nicht, die ist wirklich auch schöner. Was mit deren? Weg mit dem Schund! Schmeißt's am Boni, brauchen wir nicht. So, wo sind wir? Da sind wir, genau da sind wir. Da herum kann ein Auto spawnen. Wie's der Teufel haben möcht, kann da herum ein Auto spawnen. Leicht Nordost bis an die nächste Straße, da ist eine Bude dort, da gehen wir hin, schauen wir nach, ob ein Auto spawnen kann. Dann gehen wir gleich weiter, da herum kann ein Auto spawnen, da kann ein Auto spawnen. Richtiger Weg, Alter. Richtiger Weg, easy life, easy Weg, easy life, Alter. Nide! Idee für OnlyFans. Nimm dein Klargeld und, ja, der Rest erklärt sich selber, lol. Leute, hört halt jetzt halt auf. Milena, danke Birger, dass du das einspielst. Hab's mir auch gleich gekauft und spiel's sau gern. Aber wie oft ich am Anfang verhungert und gestorben bin, muss ich nicht sagen. Das musst du auch nicht sagen, das weiß ich, weil's um jeden so geht. So, Map weg, wir müssen mal Ost, Nordost, so ein bissel am See vorbei und ein Ding so, ja, das passt ja, das kriegen wir hin. Tu die Map weg, Map! Was ist mit dem Frauge? Wo ist denn der Frauge? Mojo? Zfleiß, weilst mei Zwickel-Donation net gelesen hast. Hab ich, wo? Wo? Ich war eigentlich sehr guter Dinge, dass ich alle übersehen hab. Alle, da ist tatsächlich. Hab ich, Typ, Birger, ich bin wieder dabei, aber heut ohne Frauge. Ah, hätt ich mal gelesen, hätt ich nicht gefragt, was mit der Frau ist. Wünsche euch allen einen schönen Stream und liebe Grüße aus Oberösterreich. Bussi aufs Nussi, geldgeil, LeBron Zerpimmelung. Mojo, was haben wir denn ausgemacht? Aber gut, du hast es eingeschrieben, weil ich die 2 Euro Donation übersehen hab. Toll. Sagst am Frauke en scheener Gruß, was soll ich denn sagen? Hashtag Geldscheißer. Alter, merci dir, Bussi uffs Nussi, sag am Frauke en scheener Ding. Vielleicht fragt sich jetzt der eine oder andere, warum flippt er net Vollgas aus? Weil das bei dene zwo offensichtlich normal is, dass ma an irgendwelche Internetidioten wie mi 100 Euro hinschmeißt und sagt: „Nimm's und halt dei Maul.“ Ich weiß aa net. Ich weiß net. Ich weiß einfach net. Mojo, von ganzem Herzen danke, mehr kann ich net sagen. Ich hab mich vergewissert, ihr wisst, was ihr tut, und die verdammten Österreicher haben zu viel Geld, sagt es, wie es is. Es sind immer nur Österreicher, brauchen wir nicht diskutieren, da ist kein einziger Deutscher dabei, der mit 100 oder 200 oder sonst was umeinander schmeißt. Kein einziger. Alles Österreicher durch die Bank. Herr Langenecker, also du vielleicht net, du machst es halt, du machst es dezenter. Ruhe is jetzt halt. Nimm's mit, und wennst mi mal sechst, dann kannst mir's ja geben. Mir werden uns net sehen! Und was? Und eine Jagdflinte mit mir, die Map is Mist, nimm die Mun mit. Was für Mun? Brauch ich net! Weg damit! Scheiß auf die Mun! Herr Langenecker, gib mir Ruhe jetzt! Kruzifix! Di moan ich damit aa! Du hast nämlich einen indirekten Frauke überholt, bloß keiner gespannt's, weil die Leute eine Aufmerksamkeitsspanne von einem Goldfisch haben. Merci! Ruhe is jetzt! Jetzt hab ich wieder vergessen, wo wir hin müssen! Mit einem Scheiß den ganzen Tag! Kruzifix! Spielen möchte ich! Ost, Nordost, waren wir! Kruzifix nochmal! Ost, Nordost, ich tät einmal tippen so 70. 70 is ein guter Wert. 70 is ein guter Wert. Mach auf, los geht's. Leck mir am Arsch, ich bin kein Goldfisch. Seife, Seife, was ist Seife? Was redst denn hier? Niede, merci. Mein Gott, es hört einfach nicht auf. Leit, Nordosten. Ruhe is jetzt halt. Ich schau jetzt keine Donations mehr an, weil ich flipp aus. In 2 Sekunden kommt die nächste und ich kann nicht anders, als dass ich's doch anschau. Wie geht's denn am Rest eigentlich? So, vielleicht sollte man mal in den normaler Chat reinlesen, vielleicht schreiben dann auch mehr Leute mal wieder in den normaler Chat. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Was, der arme Schuppenschorsch? Oh, leck, was ist mit dem Schuppenschorsch? Klumsepp, halt dei Fotze jetzt, Kruzifix! Wir müssen nach Osten. Ja, toll. Mei, oh mei, oh mei, oh mei. Es hört einfach nicht auf. It doesn't stop. Herr Stolzer Löwe, merci. Was haben wir da? Eine klassische Brille. Auf damit. Was mit der klassischen Brille, die haben wieder oben damit. So, nächste. Ich weiß einfach nicht, was das soll. Florian, merci dir. Dummsuff Sepp, merci. Roman Empire, merci dir. Ich bin auch wieder dabei. Das freut mich. Was? Halt an Panzer. Man kann sich an Panzer halten. Map! Wo geht's weiter? Moment, müssen wir schauen. Da, weiter straight, nur wirklich 45 Grad auf Nordosten. Währenddessen unterhalte ich mich mit dem normalen Stream-Chat. Ha? Straight Nordosten, da auf, werden wir schon finden. Da ist auf alle Fälle kein Auto nicht, hoffe ich, oder? Oh, Map. Entschuldigung. So. Waren wir da nicht schon? Ich kenn mich nimmer aus. Ist das schon Nordosten, ja. Map, du musst die Straßen zuerst weiter. Was? Das glaub ich nicht. Stopp, da muss ich mich versichern. Da kann der nämlich, ja, da hat er gar nicht so unrecht. Wir haben nämlich da und nicht da. Guter Mann. Ja, mit einem Scheiß, aber weil ich keine 3 Sekunden nicht aufpassen kann. Da, nimmer Geld, nimmer Geld, nimmer Geld. Warum? Fix! Roman Empire, Dummsuff, Flo, Stolzer Löwe, Niede, Herr Langenecker, Dankeschön. Hört halt jetzt bitte schön auf, wenigstens die letzte halbe Stunde noch. Bitte. Fix letten, Alter. So, da unten ist die längliche Hütten, wo das Auto stehen könnte. Ich hör's einfach nicht, das ist euch wurscht. Nein, das sind doch nicht nur Österreicher. Also du bist auch kein Österreicher nicht, verdammte Scheiße. Ja, dann halt 90 Prozent. Gib a Ruhe jetzt, ernsthaft. I'm serious. Gib a Ruhe jetzt. Was haben wir da? Trainingsjacken. Oh, da war was drin, ich hab's genau gesehen. Ein nei Mosin! Aber die is beschädigt, oder? Na, die is demoliert, oder? Der hat den austauscht, oder was? Hat er den ins Bett eingelegt oder so, hat er sich einen Gnadenschuss gegeben, ich weiß es auch nicht. Niede! Bürger versucht Donation zu ignorieren, 2 Sekunden später 25 Euro Donation, Bürger goes brrr. Tja, was die haben? Leon, dass du aus Bayern einmal, was, einmal a Gold kriegst, Gruß aus LK Landshut, bist der geilste, geldgeiler Wichser. Leon, das war nicht der Sinn dahinter. Das war einfach nicht. Merci, Alter. Es war so klar, dass es einfach nicht aufhört. Wir gehen da jetzt straight nach Osten. Ich sag's euch jetzt, Alter, merci. Du wirst schon wissen, was du tust. Ihr werdet schon wissen, was du jetzt, es ist ja nicht bloß einer. Ihr werdet schon wissen, was du jetzt, weißt, es ist alles kein Stress, das gehört dazu. Ja? So Subscriptions von dem einen oder anderen einmal eine Zeit, das gehört einfach dazu zum Streamen. Gehört einfach dazu. Eine Donation, ja? Einmal von einem Euro oder zwei oder fünf, und wenn's brutal ist, wenn's wirklich brutal ist, dann ein Zehner. Da sag ich, früher vor 3 Jahren, da hab ich einen Schlaganfall gekriegt beim Zehner. Mittlerweile sitz ich da und denk mir so, pff, schmeiß die Fuffis durch den Birger-Stream. Bro, Bro! Was zur Hölle ist eigentlich los mit euch? Ich versteh's nicht. Kann man da reingehen? Gibt's da was? Da kann man reingehen, da gibt's was. Oh, Skaterheim. Leit, ich bin narrisch. Herr Weichselgartner, merci. Herr Leon Schwarz, seriously, merci. Ja, es hört einfach nicht auf, gell. Es ist echt völlig Banane, Alter. Ich sag nix mehr jetzt. Das ist nur noch lächerlich, um ehrlich zu sein. Wie rechtfertigst denn das irgendjemandem? Wie rechtfertigst das irgendjemandem? Da müssen wir da einen Berg auf, müssen wir da wirklich einen Berg auf. Ja, da geht eine steile Ridge auf, ja, das kriegen wir. Müssen wir auf. Leit, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß, keine Ahnung. Just ignore it. Herr Black Shadow, Mister Killer, Mister Nico, Dankeschön. So, weil's lustig ist, Gruß an Killer und was bloß keinen Schlaganfall kriegen, hol dir Bier oder einen Wodka Gorbatschow. Ich hab leider meinen Wodka Gorbatschow hab ich heut vergessen. Der Baumgartner Schorsch. Schaut ihn an, schaut's ihn euch an. Oh, was haben wir da gefunden? Ein Weg. Ah, ein Weg einfach. Ah, die 10. Donation mit einem Euro. Nice. Sag ich merci. An den Rest, schamt euch. Mojo! Her! Ihr werdet schon wissen, was jetzt. Ich sitz da und denk mir, Alter, leck mich, weiß ich nicht. Leckt mich am Arsch, leckt's mich nicht am Arsch, leck ich mich selber am Arsch. Ich versteh die Frage nicht. Ich versteh die Frage nicht. Es hört auch nicht auf. Ja, natürlich, freilich, hat's nur ein paar goldene, weil's wurscht ist. Ja, ich weiß es auch nicht. Ihr versaut alle anderen, die zuschauen und das Spiel sehen wollen, versaut ihren Stream, ist euch das eigentlich bewusst? Nice. Ich ignorier's einfach weg jetzt. Weil's einfach, jetzt sind wir an einem Stadium, grad in dem Moment, da ist es einfach lächerlich. Und einfach lächerlich. So, jetzt schauen wir mal, wo wir sind. Das ist einmal das Allerwichtigste. Herr Langenecker, merci. So, wir haben jetzt irgendwo da herum, da ist ein Häusl. Es kann sein, dass wir noch weiter in den Norden müssen. Bin mir nicht sicher, wo wir jetzt da genau waren, weil ich muss ja die ganze Zeit, hört sowieso nicht auf. Ich pass jetzt einfach nicht mehr auf, Alter. Es hört einfach nicht mehr auf. Herr Austrian, auch nochmal merci. An den ganzen Rest merci. An jeder, der jetzt noch kommt, merci. Ich hab's euch gesagt, ich pass einfach, jetzt hab ich mich in die Tür eingesperrt. Stop it. Ich hab's euch gesagt, dass ich's jetzt nimmer anschau. Wer sich da dann beschwert, dem kann ich auch nicht helfen. Wir müssen rausfinden, wo wir sind. Was ist denn das? Messerschneide, da schau hin. Was können denn eigentlich unsere Stiefel? Kann man da nicht auch irgendwie ein Messer einstecken? Nein, kann man nicht. Kann man nicht. Oh! Map! Map! Map, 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 Map! Was kann man da drin eigentlich tun? Kann man da eigentlich Sachen anbauen? Ich weiß nicht, das werden wir irgendwann einmal rausfinden. Ich würd jetzt gerne rausfinden, wo wir sind. Ja, mal schnell schauen. Ein bissel zur Orientierung, ein bissel umeinander luren. Heut ist absolut nix passiert, Leute. Heut war der erste Stream, ja, ihr hört's einfach auch nicht auf. Ihr hört's nicht auf. Es ist einfach, keine Ahnung, jetzt wird's lächerlich und es ist auch nicht mehr lustig. Das hat einfach, da hat der Spaß a Loch. So, da is auf alle Fälle e Ansammlung von en Haufen kleiner Gebäude und so. Mir könnten mal langsam aber sicher neie Stiefel finden, weil ich gesehen hab, dass meine kaputt sind. Jetzt gehen wir mal nochmal da rein. Dann en Haufen so kleine Schupfen. Kann das das da sein? Bin mir nicht sicher. Ich bin mir nicht sicher. Brudi, ich bin mir nicht sicher, aber da müssen wir ausschauen und kurz rechts, dann is da ein riesen Friedhof und so. Oder haben wir, da is ein L-Gebäude, ein Boomerang-Gebäude. Oder das da. Ich bin mir nicht sicher, aber wir müssen nie ohne Seife waschen, müssen wir Nordwesten gehen. Gehen wir jetzt von da aus einfach Richtung Nordwesten und dann sehen wir's schon. Brudi, dann sehen wir's schon. Schauen wir mal, das müsste in dere Richtung da sein. Da gehen wir mir entlang. Das kriegen wir mir schon hin. Kriegen wir schon hin. Hoppala, Map! Map, Map. Oh, auf dem Weg müssen wir mal wieder ein Steak verdrücken. Ja, schau, jetzt gängen Steaks im Rucksack gängen schon aus. Wird, haben wir schon so weit. Ja, wird schon. Wird schon, wird schon, wird schon. Heit is brutal mit der Map. Ja, aber ich bin auch nimmer bei der Sache. Ich sag's euch, wie's is. Diese ganze Scheiße da mit dem einfach nur Überdreihen bringt mich aus dem Konzept und ich hab keinen Bock mehr. Ich sag's euch. Oh, da is ein Weiher, da können wir uns orientieren. Moment. Und dann verlier ich halt den Bock einfach auch. Brauchen wir nicht diskutieren, da verlier ich einfach die Lust an dem ganzen Scheiß. Alter, wo sind wir denn? Da is weit und breit kein See. Mir haben doch da an der Ridge irgendwo auf und irgendwo da muss ein See sein. Nach links. Ah, das kann der da sein. Kann das das Ding da sein? Das is die einzige Wasserquelle, die ich da herum seh. Und da noch. Müssen wir noch mal weiterschauen. Is da das Map-Ende? Bierzuzler, merci. Leit, bitte hört halt jetzt auf. Ich mein's wirklich ernst. Es nervt nur noch. Da, ich kann auf nix mehr aufpassen, weil ich nur noch genervt bin schon wieder. Und deswegen, langsam schwappt's in ernsten Lästigsein um. Also in ernsten, ernsten Lästigsein um. Eigentlich soll ich jetzt ausschalten. Okay, wir haben da einen Map-Rand. Jetzt pass auf. Map-Rand. Achtung, da muss das die Wasserquelle sein. Jetzt gehen wir wieder nach Südosten und gehen wir straight, oder eigentlich straight nach Süden, da kann der Ding spawnen. Straight Süden, da könnte eine Karre spawnen. Da gehen wir da nochmal, oh, da ist nichts drin. Aber die müsste eigentlich dann da schon sein. Egal, so. Map, Map, Map. Map, Map, Map. Schauen wir mal einfach nur so. Is doch schön. Ja? Bissel Hashtag Epileppi. Weil warum nicht? So, weiter in den Süden. Kommt da noch mehr Straß? Oder bin ich wieder komplett lost? Keine Ahnung. Ich weiß es nicht. Weißt, ich frag mich halt, was, es hört einfach nicht auf, ey. Ich reagier nimmer. Frage, merci. Wird schon passen. Naja, dann müssen wir da der Straß nach. Hilft nicht. Weißt, wir haben so lang gebraucht, bis ich mich dran gewohn, dass das manchmal ziemlich eskaliert. Aber was das heut schon wieder soll, weiß ich nicht. I just don't know it, Alter. Oh, Zombie. Den haben wir triggert, das hab ich gehört. Ja, schrei nicht so umeinander. Oh, der geile Bloodhood. Ah, nein, den nehmen wir aber nicht mit. Dann ist das die Stadt da vorn. Gockelmann! Kaka, kaka! I, i, tucki, tucki! Da ist er! Du Mistvieh! Ah! Hat's ihn schon! Hat's dich schon! Hashtag Gickeldipf! Nice! Tauschen! Aufschneiden, Mistviech! Ihr hört's wirklich einfach nicht auf, gell? Das ist euch einfach scheißegal. Okay, ihr werdet schon wissen, was jetzt. Und dann haben wieder Leute dabei, die eine Donation zurückziehen, weil ich nicht reagier drauf. Ihr gehört's alle veröffentlicht, wenn's mich fragst. Ihr gehört's alle veröffentlicht, wenn's mich fragst. Ah, Herr Slipstein, merci, Mister Fink, merci. Ich les nimmer. Ich les einfach nimmer. Der Moment, wenn ma an ganzen Wochenlohn wegschmeißt, nur dass ma am Birger a wenig sigieren kann. Heit hat's nix mehr mit a wenig ärgern zum tun, heit nervt's nur. Heit nervt's nur. Ein Rohr! Oh, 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 des hat jemand angebaut. Kann des irgendwo spawnen? Oder baut des a Spieler an? Ah ja. Guys, we found them, we found the camp. Repetierkarabiner und sonst nix. Is da sonst wirklich nix drin? Is des eier Ernst, Leit? Is des eier Ernst, is da sonst nix drin? Interesting. Na, des muss a Spieler mache. Des is schon wieder interesting. Dankeschön. Also, is mir jetzt aa klar, dass da war halt einfach a Base. Es is halt einfach generell dumm, wennst mich fragst. Dei Chance, dass dei Base da unentdeckt bleibt, die is halt bei null, wenn du des Teil in Garten aussistellst. Kann ma da was looten oder wie is denn des da? Ernten. Da tun ma jetzt a paar runner. Komm mal her. Wie kann ma da ernten? So. Is die noch net fertig, oder was? Wo is des jetzt? Wo hammer denn des jetzt? Ach, des liegt am Boden. Alter. Gib mir a Tomaterl. Hau da mir a Tomaterl ins Gesicht. Alter, was hammer gefunden? Schau hin. Schau hin, da nemme ma uns schon drei mit. Weil's wurscht is, Alter. Da nemme ma uns schon drei mit, weil's wurscht is. Kürbis hammer noch. Was hat er denn da noch alles? Kann ma die Sonnenblumen da aa anbauen? Was, was, was? Was für Sonnenblumen, Alter? Was für Sonnenblumen, Alter? Es hört einfach ununterbrochen, gell? Ihr hört's einfach aa net auf. Es is euch scheißegal, ob ich des les oder net. Na gut, lese ma's halt nimmer. Nun gut. Die Frage is, wie gehn ma jetzt halt weiter? Was is des für Richtung? Südosten, okay. Jetzt pass auf, jetzt gehn ma da mal in die Bude rein. Bude rein. Gehn ma in die Bude rein. Map. Wo hammer jetzt da, wo hammer jetzt da genau? Des is a bissel schwierig zu erörtern, um ehrlich zu sein. Mir müssen mal in die Stadt runner und dann suchen ma mal die Kirche. Gehn ma mal in die Kirche. Gehn ma mal in die Kirche! Vielleicht fangen ma's Brennen an. Wer weiß des schon? Hashtag Reibimonster. Yo! Oh, Map! Leit, bitte. Bitte. Is des a Karre? Na, des is kaa Karre. Da is Öl ausgelaufen. Ah. Zählt des als Autospawn oder? Na, na. Oh, Nagelkisten. Nagelkisten gehn ma. Na, Nagelkisten hammer für mehr. Sucht ma mal die Kirche, tät ich vorschlagen. Sucht ma mal die Kirche, tät ich vorschlagen. Oh, Zombies, oh, die waren grad noch net da, gell? Die waren grad noch net da. Hammer mir da überhaupt richtig? Ich hab kei, oh, den hab ich übersehen. Natürlich brennt er mir eine, dass ich blöd. Is ja klar, Kruzifix! Nagelkiste, I call it bet. Okay, blüht ma nimmer. Blüht ma nimmer. Da schlagen ma ihn noch. Da gehst her, Huren. Scheiße, sie müssen ma aa noch da schlagen. So, uff een Schlag hin, das passt. Kann ma da was außerlooten? Nein. Nein, okay. So, Sicherheits-AK außer, die hat noch nie geschadt. Net sprinten, normal laufen. Da muss doch irgendwo e Kirche sein, das gibt's ja net. Da war doch, oder ein Friedhof. Wo is denn der Schund? Wo is der Schund? Da schlagen wir ihn noch. Hat's ihn schon? Gibt's da eine uff den Tetz? Da is aber auch kein Auto und nix. Das sind bloß diese komischen Schrottkarren, mit denen wo man nix tun kann. Was is, wenn der LeBron verreckt? Dann müssen wir leider DayZ stoppen. Dann war's es. Und ich glaub, dass wir's langsam aber sicher herausfordern werden. Müssen wir mal ab ins Airfield. Sollen wir uns mal Richtung, wie schaut's aus? Richtung Airfield oder nicht? Hä? Was hält man da davon? Dass wir uns langsam wieder Richtung Airfield aufmachen und einfach einmal durchschauen. Na, na, Rush B, yes, na, Fralle. Ja, bis jetzt haben wir noch bei mehr Na als Ja. Wo sind wir denn da? Heit is net viel passiert. Muss man dazu sagen. Es is ja ein bissel so auf gut Glück ein Auto zum Finden, das is vielleicht auch ein Scheißplan. Weil, ja, keine Ahnung, wenn du halt keins findest, dann kannst du fotzen ans Tisch hauen. Ich weiß jetzt auch nicht, wie ich sagen soll. Was haben wir da? Arbeitshandschuhe, die brauchen wir nicht. Wir haben ja Tactical, LeBron braucht Tactical-Handschuhe. Ein Schlag, umgehauen, so schaut's aus. Wichsdrescher, Fotzengrober. Machen wir da auf. Machen wir da, ja, machen wir lieber zu. Der Zombie-Sepp. Wo is er? Kommt jetzt da einer, oder was? Oh, da kommt einer. Oh. Spielen wir Fangste. So, was tust du jetzt? Hosenbissler! Habe die Ehre! Gibt's da was, gibt's da was, gibt's da was? Nein, da gibt's nix, nein, da gibt's nix. Oh, ein Gaskocher. Kommst du jetzt bald einmal, oder was is der Plan? So, zugesperrt. Ruhe is! Uh, was liegt da? Eine Bomberjacken. Und mit einem Dosenöffner. Nein, brauchen wir auch nicht. Oh, jetzt werden sie aber fett so ein bissel. Wieso is der Zombie da drin? Zombies sind normal nie von selber in einem Haus. Fucking never. Ich versuch grad ein bissel zum Hören, falls ihr euch wundert, warum ich so stad bin. Da is übrigens unser Friedhof. Und da is die Oma, die müssen wir kurz aus dem Leben hauen. Entschuldigung, Oma! Gickerl hören wir auch schon wieder schreien. Was haben wir da? Netzgeflecht. Das nehmen wir mit. Oh, da werft man sogar das Klump da weg. Ich glaub, aus dem können wir uns nämlich Netzgeflecht mit kleinen Maschen. Kann als Grundlage für Fischnetze oder Tarnung verwendet werden. Ghillie Suit, wir kommen! Muss ich mir bloß bis zum nächsten Mal vielleicht einmal anschauen, was man überhaupt für ein Ghillie Suit alles braucht. Dann können wir vielleicht nach dem Zeug einmal suchen. Was liegt da? 308er Mun haben wir mittlerweile auch schon so unfassbar viel, dass es nicht mehr feierlich ist. Da hätte man auch noch aufmachen können. Ja, ich weiß auch nicht. Camo Level. Bam! Das stimmt, ja. Was haben wir da? Eine Messerscheide. Die Frage ist, wo kann man die hin tun? Ich weiß nicht, wo man, also, was kann man mit der tun? Kann man sich die, die muss man sich doch irgendwo anheften können. Es gibt einen Gürtel, gibt's noch, den haben wir noch gar nicht gesehen. Scheiße, wo hab ich jetzt das Messer drum hin da? Ich hab keine Ahnung. Ich sag das, was ist, ich hab keine Ahnung. Oh, Funkgerät ist demoliert. Funkgerät können wir wegschmeißen. Demoliert ist nix. Kann man das? Ich weiß es auch nicht. Ah, ich weiß es auch nicht. Das Ding kann man an einen Gürtel ohne tun. Ja, gut. Das macht halbwegs Sinn, aber wir haben noch keinen einzigen Gürtel nicht gefunden. In dene ganzen 12, 14, was weiß ich, Stund net en einzigen Girtel gefunden. Alles klar. Schauen wir mal, gehen wir mal da noch in die Richtung. Was ist das für eine Richtung? Südosten. Gehen wir mal in die Richtung noch. Schauen wir in die Häuser noch ein bissel rein. Und dann wird's es. Was? Pistole. Am Donnerbalken war eine Pistole, wenn es diese geschissene Schalldämpferpistole ist, dann, aber da müssen wir schauen, da müssen wir schauen. Wie halt dann en LeBrons Hosen? Das ist eine gute Frage. Das ist original eine gute Frage. Handyfunkgerät schmeißen wir weg. Am Donnerbalken. Oh. Aber die ist auch demoliert. Die ist demoliert, die brauchen wir net. Da findt ma bessere, Alter. Aber schön gesehen, schön aufpasst, schön aufpasst. Schön aufpasst. So mag ich das. Ich hab en Girtel gefunden, aber bin verreckt, weil ich nix zum Essen gefunden hab. Hättst halt dann dein Girtel gefressen! So en Ledergirtel fressen? Kann ma schon mal machen. Schleifstein brauchen wir net. Ich weiß ja net, warum der am Scheißhaus liegt. Ich frag lieber net näher nach. Ich frag lieber net näher nach. Was haben wir da? Lagerfeuer, Dreibein braucht auch keine Sau. Braucht alles keine Sau. Was ist das da alles? Nein, braucht auch keiner. Geh weg. Hoppala. Und sauber durch die durchgeglitscht, weil why not? So, jetzt looten wir uns da noch so ein bissel durch. Schauen wir noch ein bissel. Ich mein, ein paar Buden haben ja noch da. Gibst du mir mal ein paar Buden? Nein, das ist nicht viel passiert. Da, mein ich, müssen wir. Oh, ein Bierle. In die Hand nehmen. So, Bier wird gleich einmal ausgesoffen, weil es eh wurscht ist. Da haben wir sie. Was ist das? Glucki, glucki. Glucki, glucki, rein ins Fötzchen, hätte ich jetzt fast gesagt. Schauen wir da in den Schupfen rein. Schupfen gibt's Werkzeug oft. Uh, Stacheldraht. Ich hätt schon gern wieder so ein Basie mit Stacheldraht. Ja, ist egal, that's the game, that's DayZ. Da müssen wir nächstes Mal vielleicht mit ein bissel weniger Geld schmeißen, das war vielleicht einmal nicht schlecht, damit ich nicht den ganzen Tag lästig bin, dann können wir vielleicht auch einmal zwei Städte weiter oder so. Und nicht bloß so, lauf einmal ein wenig übers Feld, dann sei wieder komplett lost, weil du nicht weißt, wo wir sind. Und dann laufen wir jetzt da mal im Kreis und hast wieder vergessen, ob wir in dem Haus da schon drin. Das sind doch zwei Haushälften, ich bin doch nicht behindert. War ich da schon drin? Na, sag ich doch, dass ich noch nicht drin war. Also ganz komplett behindert war ich da noch nicht. Okay, vielleicht aber auch doch. Naja, wer weiß. Gehen wir in die nächste Bude. Ab in die nächste Bude und dann schauen wir auf der Map, wo wir überhaupt, wie spät ist es überhaupt? Ja, es ist schon 10. So. Passt. Und da gibt's ja nicht recht viel. Hier gibt es nicht recht viel und ein Auto haben wir auch nicht wirklich gefunden. Da was drin? Nö. Und da schon drin? Nö, schaut auch nicht so aus. Nö. Nö. Was? Ist da was am Boden gelegen? Ich hab's genau gesehen. Strickmütze, braucht kein Mensch. Was haben wir da? 12er Slugs! Hau ab mit deine 12er Slugs! Die gibt's zum Saufen, die scheiß 12er Slugs! Was ist, wir jetzt als Highlight machen? Jetzt erschießen wir einen mit der Mosin, einfach weil wir's können, Alter. Machen wir Zombie-Schützenfest. Probieren wir mal das Mosin-Visier aus. Achtung. Gutes Visier. Das mal da K raus. Probieren wir das einmal. Oh Gott. Mistakes were made! Mistakes were made! Oh, mistakes were made! Aber wir haben eine super gute Taktik, Alter. Wir haben die best, best, best EU-Tactics. Geht's einer jetzt da? Geht's einer da? Ich will so einsperren, Zigeuner! Einer jetzt da! Bevor mich die Oma haut! Einer jetzt da! Einer jetzt da! Ja! Und tschüss. Und sie da schlagen wir. Alter, wo dreht sich der immer im Kreis umeinander, wenn er zuhaut? Das ist so eine geistige Behinderung, das ist unglaublich, Alter. So, jetzt darf man abhauen. Was ist das? Gummislugs, braucht kein Mensch. So, haben in die Luft geschossen, einen Schupfen ausgelockt. Was soll ich sonst machen, Alter? Mistakes were made! Einmal da in den Kopf rein, einmal da anderen in den Kopf rein, Hashtag passt schon. Ja, für mehr hab ich heut leider nicht, ja. Herr Lenzbauer schreibt, Birger, vier von den Netze, wo du eins gefunden hast und 10 Stoffstreifen, dann kannst du dir mal einen Ghillie bauen. Ah, schau her. 10 mal Jutestreifen plus vier mal Netzgeflecht ist gleich Tarnanzug. Ah, ja, 5, 5 Nase, ich seh schon. Und fürs Gewehr? Das gibt's doch für die Mosin auch, oder? Abgesehen davon, Hashtag Pro-Gamer, Alter. Erst einmal zwei Zombies in den Kopf eingeschossen, davon gelaufen und den Rest von dem Sauhaufen irgendwo in der Bude eingesperrt. Der nächste Spieler, der die Tür aufmacht, der denkt sich: Mistakes were made. Ah, so. Mal kurz die Ansage an Herrn Langenecker, an den Jones, an den Herrn Langenecker, an den Shockwave, an den Dummsuffsepp, an den Conny Meier, an den Slipstein, an den Mister Fink und an die ganzen Leut, wo ich dann irgendwann abbogn hab heut. Ich lass mir das alles seigeh. Erst einmal, Map! Ich lass mir das wirklich alles seigeh. Aber bitte übertreibt's halt nicht so. Bitte übertreibt's halt nicht. Weißt, ich sag ja noch nicht einmal mehr was, wenn irgendjemand mit einem 20er daherkommt. So weit haben wir schon. Da wollt ich nie hin, aber mittlerweile sind wir da. Ich weiß auch nicht, was das soll. Ich weiß nicht, was das soll. Map! Aber wenn dann noch einer und noch einer und noch einer und dann ein 100er und noch ein 50er nei, weil leck mir am Arsch, Alter. Oh, ich muss mich ausloggen, Alter. Verlassen, Alter. Dann ist es einfach ein Hauseck zu viel. Und dann nervt's halt. Ja? Es nervt die Leute, die zuschauen, die das Spiel sehen wollen, die einfach, keine Ahnung, und ich sitz 2 Stunden dann ununterbrochen da und reg mich auf. Und ich lass mir schon was eingehen, aber nicht ununterbrochen. Bitte, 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 Leute, nicht. Please don't. Please don't. Frauge, merci, Alter. Niede, merci, Bierzuzler, merci, nicht falsch verstehen, aber du weißt das eh, was ist. Das ist alles, wir haben ja mittlerweile eh schon, bin ich eh schon so weit, dass ich sag, es gehört halt offensichtlich dazu. Es lässt sich nicht ändern. Das gehört dazu. Und ich sag auch bei die Subscriptions, eine kleine Spende und so weiter, das gehört einfach zum Streamen dazu. Aber dieses gnadenlose Übertreiben ist einfach ein kleines Tipferl zu viel. Irgendwann rennt Leute draußen nur noch. Jetzt müssen wir, die Musik ist zu laut, müssen wir später mal. Hab schon verstanden. So. Irgendwann rennt Leute halt wirklich nur noch über Dings. Und dann haben wir wieder bei der Diskussion, Donations während dem Spiel ausschalten, keine Option, nein. Weil's keiner tat. Und da braucht jetzt keiner daherschmatzen. Na, braucht's einfach nicht. Also es darf nicht so weit kommen, dass wir Donations während dem Spiel ausschalten müssen. Please don't. Kein Streamer der Welt schaltet während dem Spiel seine Donations aus. Das tut keiner. Und sammer, da bin ich auch ganz ehrlich, ich war der letzte Volldepp, wenn ich's tun tät. Und keiner von euch tat's. Da braucht jetzt keiner irgendwie umeinander cool machen und so, ich tät schon ausschalten. Nein, tat's nicht. Ganz einfach. Der Julian Hanke schreibt noch einen Discord-Link bitte. Da schreibst du einfach Ausrufezeichen Discord und machst Enter, dann kommt mein Nightbot und schreibt hoffentlich einen Discord-Server rein. Außer der Herr Nightbot war sich heute schon wieder mal zu schön, dass er sich bequemt, auf YouTube zu sein. Herr Langenecker, nein, jetzt ist er Ruhe, Alter. Gib er Ruhe, nimm einen Stacheldraht mit und bau dir eine Falle für Kleingetier, die ist sehr effektiv. Das hätte ich vielleicht noch lesen sollen. Schau, solche Sachen überlese ich dann. Ja, das überlese ich dann, weil ich nimmer auf Donations aufpass. Und ich mag auch nicht so weit kommen, dass ich nimmer auf Donations reagiere. Was ist das? Was für ein arrogantes Stück Scheiße bin ich denn dann? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Na, ist ja gut. Nein, man kann die Donation, es gibt keine Lösung. Die einzige Lösung ist, reißt euch halt einfach ein wenig zusammen. Was war denn das für eine Lösung? Es gibt absolut keinen Grund, mir da 200 Euro herzuscheißen. Es gibt keinen Grund. Da kann ich der brutalste YouTuber der ganzen Welt sein, der brutalste Streamer der ganzen Welt. Das ist einfach nicht verhältnismäßig. Da brauchen wir nicht rundum schmatzen. Nein, und jetzt hört's auf damit. Die letzte Dono für heute versprochen, ich wollt bloß merci für alle Streams sagen, schau, Herr Niede, beim Euro sagt ja kein Mensch was. Da sag ich natürlich, sag ich merci. Das ist aber ja, ich sag jetzt zu alle anderen merci, aber hört halt diese blanke Übertreiberei auf, um daheim zum Sitzen und sich einen drauf zum Wichsen, dass ich euren Namen sag. Das macht keinen Sinn. Ich kann mir kein WD-40 leisten, Bernie. Es ist einfach nur der ganz normale Appell an die Leute. Reißt euch halt einfach ein kleines Stück, ein bisschen wenigstens zusammen. Dann scheiß einmal am Abend deine 25 Euro her, ja gut, aber dann halt nicht noch fünfmal hintereinander, wenn ich sag, Merci, aber stop it. Ja, Mister Two-Face, des is the Simp in a nutshell. Bloß, dass ich keine Titten hab ich schon, aber keine Weibertitten hab. Sondern behaarte Mannerdeepf. Am Rest geht's gut, weil's streamst. Hashtag Schleimbeidel. Des is halt, des hat alles überhaupt nix damit zu tun. Es is einfach, der Kerngedanke is net der gewesen, dass ich mich da hersetz und des mach, dass ihr mir mit Geld zuscheißts und ich 2 Stunden lang während nimmer aufs Spiel aufpassen kann. Was is des? Ich mag überhaupt net. Also keine Ahnung, des is net der Sinn der Sache. Und wenn ich da andere riesengroße Streamer anschau, ich bin kein riesengroßer Streamer, des war net damit gemeint, aber ganz klar bin ich aa nimmer. Mit heit waren im Schnitt 1500, 1600 Leit da. Der ganz Kleinste bin ich aa nimmer. Die passen überhaupt nimmer drauf auf. Da hagelt Subscriptions noch und nöcher und Donations und was weiß ich, die reagieren auf keine einzige. Die lauft irgendwo im Eck um und des is dann so. Und des möcht ich net. Weil des nach wie vor für mich was Besonderes is, wenn ich mich da hersitz, Computer spiel, ich hab den Spaß, ihr habts den Spaß und dann kommt einmal, was weiß ich, ein Fünfer und dann sag ich, Alter, voll geil, merci dir. Ich weiß es aa net. Einfach nur einen kleinen Hauch von chillt's ein wenig. Basti, dere. Ha? So. Birgers, was? Hashtag Mannerdeepf. So, jetzt is ja Ruhe. Wieder genug über, es geht bald, mir schimpfen bald in jedem Stream über diese Donation-Scheiße. Ich muss mir irgendwas, entweder reagier ich ganz normal drauf, sag, merci, geile Sach und dann war's es, oder was weiß ich, irgendwas müssen wir mal, des müssen wir irgendwann einmal, muss mir irgendwas einfallen lassen, wir werden sehen. Naja. Ich hoff, dass euch das Video taugt hat. Weißt, wie du wirklich supporten kannst? Wenn du jetzt das Video von gestern nimmst und in jede WhatsApp-Gruppe schickst, die du hast. Das is Support. Net dein Geldbeidel ausleeren, da friss mein Geld, sag meinen Namen. Das hilft. Like da lassen, Kommentar drunter schreiben für den Algorithmus. War offensichtlich ganz beliebt, das Video. Hat nämlich, is Platz 1 in die ersten 24 Stunden. Das mein ich übrigens ernst. Das hilft wirklich am allermeisten weiter. Dass das Video an alle Abonnenten ausgeliefert wird, dass monetarisiert wird, is unfassbar wichtig für das, dass auch ausgeliefert wird, dass ihr das überhaupt seht und so weiter. Das is zweimal so wichtig wie das da is. Keine Ahnung. Ich bin nur ehrlich, ich war's von Anfang an. Ich werd's wahrscheinlich für immer sein. Deswegen sag ich euch auch gnadenlos ins Gesicht, das is nix. Also, selbst wenn einmal, früher, letztes Jahr oder vorletztes Jahr war das, da is einmal in 3 Monaten is jemand da gewesen, is total ausgeflippt und wirft einen Hunderter her und ich hab gemeint, mir zerreißt den Schädel. Mittlerweile is das bald gang und gäbe. Wo soll denn das hinführen, Leute? Das will doch keiner. Ich lass mir schon was eingehen. Natürlich is das geil, wenn ich da nebenher ein wenig, ein wenig is es mittlerweile halt nimmer, ein Geld verdiene damit. Und natürlich is das geil, da brauchen wir nicht umeinander diskutieren. Aber diese gnadenlos übertriebene Scheiße muss einfach nicht sein. Wie der Tausender letztes Jahr, der eine Typ. Das muss einfach nicht sein. Die Leute reden heute noch davon. Und ich will das nicht. Naja. Ich werd's euch nur gnadenlos ins Gesicht sagen. Das is ein gnadenloses Rumgewichse, damit ich, weiß ich nicht, was tue. Ich weiß es einfach nicht. PayPal nimmt sich auch 20 Prozent, das stimmt nicht ganz. 32 Cent plus 0,8 Prozent, um genau zu sein. Deswegen is, und das hört sich jetzt gleich wieder so, als er beschwert sich über große Donations und sagt, er soll lauter kleine machen. Das is ein Euro-Donation, da kommt nicht viel an. Weil sich PayPal 32 Cent plus 2 Prozent oder 1,8 Prozent vom Wert nimmt. Die 32 Cent sind immer gleich, also immer fest. Und für eine Transaktion halt, und dann kommen 2 Prozent, sagen wir, runden wir auf 2 Prozent vom Betrag dazu. Das heißt, beim Euro kommt nicht recht viel an. Ab einem Fünfer rentiert es sich. Ich sag's nur, wie es ist, Alter. Ich hab euch gesagt, ich sag's euch gnadenlos ins Fressbrett, wie es ist. Ganz einfach. So. Gibt's den noch, der einen Tausender donated hat, ein treuer Fan? Das ist eine gute Frage. Ich bin mir nicht sicher. Ab und zu lässt er sich einmal blicken. Kruzifix Donations incoming. Das, wenn ich auch noch tue. Weißt, was dann passiert, wenn ich ein Kruzifix über diese Donaterei mach? Weißt, was dann passiert? Lieber net. Auf einer Seite hast recht, aber nimm's einfach an. Ich mein, net falsch, ich freu mich darüber. Ich dät gnadenlos in die Kamera liegen, wenn ich sagen dät, das brauch ich net. Dann dät ich aa, was brauchen du ich es net. Ich mein, verhungern du ich deswegen aa net. Aber ich dät's net nehmen. Und dät mich net freuen drüber. Dann dät ich nämlich Donations ausschalten. Natürlich dät ich es ausschalten. Aber san mer uns ehrlich, dät es niemand, dät's. Niemand. Oder Depp wär ich, wenn ich's tun dät. Das is einfach nur so ehrlich, so is es halt. Ich zwing aa keinen, ich bettel net drum, ich tu gar nix. Eher noch im Gegenteil, ich schimpf drüber, wenn irgendjemand wieder meint, der muss 50 Euro herscheißen. Oder 100 mittlerweile oder 200 mittlerweile, was schon fast im März gang und gäbe geworden is mit dem Mojo und Frauge. Da will ich mich wirklich fragen, Alter, what the fuck? Naja, gut. Sepp aus Minga schreibt: Wunderbares Beispiel der Zwickmühle der Ambivalenz. Da muss ich jetzt ausnahmsweise gestehen, dass ich net weiß, was das Wort Ambivalenz genau bedeutet in dem Bezug, was mir da grad deren. Aber ich weiß wahrscheinlich was. Entschuldigung, asoziales Kuppel. Aber ich weiß wahrscheinlich, was es bedeutet, weil das Wort mit dem Wort Zwickmühle, in dem ich mich befind. Ja, man, natürlich freu ich mich, aber es war halt einfach viel angenehmer, wenn das einfach ein bissel weniger is, dass die Leut net nur über das reden. Weil das einfach das Letzte is. Und ich bin der Erste, der sich über solche Leut aufregt. Und sich damals auch aufgeregt hat und auch heut noch aufregt. Über irgendwelche talentlosen Arschlöcher, die also nix kennen, nix. Denen was du im Gesicht ansehst: Halt dei Fotzen mit deiner Clickbait-Scheiße, weil du nur da bist, dass du Kohle abgreifst. Und da weiß ich gar net, wo ich anfangen soll bei solche Leut. Und ich halt mag halt einfach das net haben, dass mir das jemals aufs Hirn aufgestempelt wird. Niemals. Dann hör ich sofort auf, Alter. Dann krieg ich en Vogel. Finanzamt. Wie erwirtschaften Sie Ihre Einnahmen, Birger? Österreich. Mit alle Florians aus Österreich. Um Gottes Willen, Leute, wirklich nicht falsch verstehen. Vielen lieben Dank an jeden Einzelnen da draußen. Es is, natürlich dät ich liegen, wenn's mich net gefreut. Natürlich freut's mich. Von ganzem Herzen. Es bestätigt mir ja irgendwo, glaub ich zumindest, mit dem, was ich da überhaupt tue. An die ganzen Mitglieder, Dankeschön. Das is natürlich, weißt du eh, wie es is? Das is die Zwickmühle, von dem er grad geredet hat. Genau das ist es. Das is die Zwickmühle. Ein Tröpferl chillen, Alter. Nur ein, is ja gar net viel. Ich red ja von gar net viel. Ein Tröpferl chillen und dann is Ruhe, Alter. Herr Löwensepp, weißt du, wie man YouTube-Werbung auf dem TV blockiert? Nein, weiß ich net. Hab ich selber noch net gemacht. Herr Langenecker, bloß noch für Tipps ist das ein Wort, Birger, ich will deine Streams net crashen, hab mich heut mitreißen lassen. Bei dir sagt ja auch keiner was. Das war ja letztes Mal auch schon so. Du kommst halt mit einer, ich erzähl das jetzt ganz offen und ehrlich, so wie das bei mir umgeht. Du kommst mit einer großen Donation, weil dir vielleicht taugt, was ich tue, sag ich noch net mal was. Natürlich sag ich bei der großen Donation, sag ich bei jedem, auch wenn du es 100 Mal tust, sag ich: Halt doch dei Fotzen. Und dann kommst du mit kleine und machst halt und kommst mit die Tipps. So, das freut mich sogar, das hat doppelten Wert, Alter. 555 Nase. Natürlich freut mich das. Das is ja net übertrieben. Aber wenn mitten unterm Spiel dann noch 10 andere kommen mit 25 da, 25 da, 50er da, 100er da, 25 da, dann sitz ich irgendwann da und denk mir: What the fuck is happening? Und die Leut han schon genervt im Chat davon. Und das is halt das Schlimmste, was passieren kann. Der Vorstand is jetzt auch Mitglied. Warte mal, der Vorstand ruft den Vorstand an. Hey Vorstand, du bist jetzt Mitglied, schreibst du selber zwei Halbe. Herr Schaller, merci für dein Drilling. Wann kommt denn der Nachwuchs, der den Kanal übernimmt? Das kannst du mir so schnell vergessen, dass da jemals Nachwuchs kommt. Den wird niemals irgendjemand übernehmen. So, Leute, hat er mal wieder gesagt, ja, kann man uns bitte einmal wieder drauf konzentrieren zum Zocken und eine Gaudi zu machen und nicht bloß mit Geld zum Schmeißen. Ich weiß, also nur noch über das zum Schmatzen jedes Mal am Schluss, ich weiß es auch nicht. Devil Deluxe. Okay, wenn's dir erst ab 5 Euro was, so wie du dich aufregst, reg ich mich ein bissel über die Regierung auf. Reg dich doch nicht über die Regierung auf, weil, und im gleichen Moment spendest irgendeinem Deppen im Internet 5 Euro. Das macht keinen Sinn, Alter. Also, keine Ahnung. Herr Devil Deluxe, merci. Net so viel über die Regierung aufregen. Tu dir mal den Gefallen und schalt in der Früh oder auf die Nacht net am Fernseher ein. Oder zumindest net die typischen Nachrichtendinger ein. Mach ich seit 4, 5 Wochen und es funktioniert wie die Hölle, Alter. Es funktioniert wie die Hölle. Tu es, geht's dir besser. Trust me. Es ist total scheißbanane, ob du das in den Nachrichten mitkriegst oder net, das Leben ändert sich keine Mark net. Try it. Der Beastie Boy schreibt, beim Deppen im Internet ist es wenigstens besser angelegt. Offensichtlich ja net, weil ich immer noch kein WD-40 gekauft hab. Oder der Birger ist halt auf die Nacht Trilliardär. Das war schön. Trilliardär, da darf ich net nein sagen. Wann kommt denn endlich, weißt du, was ich die ganze Zeit warten tät? Dass irgend so ein planloser Scheich irgendwo durch Twitch scrollt und so und sagt dann: „Schau dir den lustigen Bayern-Deppen an, da hast du mal 5 Millionen, weil's wurscht ist.“ Dann, Freunde der Sonne, dann treffen wir uns am Landauer Volksfestplatz und eskalieren wir komplett. Alle, wenn wir herinnen. Alle 1300 Leute, die grad noch herinnen. Dann ist ja Achterbahn. Das wird gut. Der Nico Kasper schreibt: „Bester YouTuber, die App von Ihnen geht mega ab, danke.“ Alter, Phase 1, bitte duzen, weil das, weißt du selber, wie es ist. Phase 2, Nico, viel Spaß mit meiner App. Phase 3, bester YouTuber, wage ich jetzt zu bezweifeln, aber trotzdem merci natürlich. Herr Murkowski, danke für deine Musi. Nee, ja, niemand braucht sich bei mir bedanken. Heit ist so ein Abend, da braucht sich wirklich keiner bedanken. Ich muss mich bedanken. Okay? So. Der Birger ist wahrscheinlich eh schon reicher als irgend so ein Ölscheich, YouTube ist bloß Tarnung. Mister BMW for Life. Ich werd niemals darüber schmatzen, wie viel, dass man mir da irgendwie insgesamt und das werd ich nie sagen. Niemals. Das geht erstens auch keinem was an. Das ist mal abgesehen davon. Zweitens, wir können natürlich darüber schwatzen, dass es nicht wenig ist, aber, und jetzt kommt das Aber. Das schaut natürlich nach außen so aus, als müsste ich im Jahr eine Viertel Million verdienen oder eine halbe oder was weiß ich. Das ist nicht ansatzweise. Es ist mittlerweile so viel, dass ich davon leben kann. Ich kann davon leben. Und ich bin am Überlegen, ob ich's tue. Auf eine Art und Weise, wo ich eben noch nicht so weiß, wie ich's tue. Ich weiß es nicht. Aber mittlerweile ist es so viel, dass ich davon leben kann. Ich könnte damit meinen Lebensunterhalt bestreiten. Ich möcht's aber nicht tun, weil sonst das da zu meiner Arbeit wird und dann muss ich. Oder ich überleg, das so aufzuteilen. Ja? Das, was ich jetzt als meine serious Arbeit hab, ja? Herr Langenecker, was? Auf geht's, sucht's einen Scheich, ich geh schnell vors Haus, eine stauben. Die Abhängigkeit und so weiter und so weiter. Das ist richtig, Herr Sepp Spieler. Ein zweites Standbein ist immer gut, das ist korrekt. Darum, wenn ich diesen Schritt gehe, dass ich mich, selbstständig bin ich ja schon, ja? Das ist ja, es tät sich nicht recht verändern. Bloß, dass ich eben auch nur ein Angestelltenverhältnis hab, wo ich mich gezwungenermaßen so und so viele Stunden in der Woche absitzen muss. Und das mache ich nicht. Oder was heißt das, das mache ich schon, aber momentan sehe ich seit Monaten, wie es sein könnte, wenn ich das nicht machen müsste, weil ich halt Kurzarbeit und Homeoffice hab. Deswegen überlege ich natürlich, Anstellung kündigen, drauf geschissen und ich mach meine serious Arbeit, Programmieren, Webgestaltung, Drucksachen, bla, den ganzen Mist halt. Und alles, was ich da unten halt in meiner festen Arbeit so mach, auf selbstständigen Basis zu machen. Auftragsweise. Ja? Dann kann ich machen, was ich möchte. Easy peasy, Alter. Herr Kulzer, wennst nur das machst, musst Krankenkasse, Rente und so weiter alles selber zahlen. Na, nix und so weiter. Krankenkasse und Rente musst selber zahlen. Red's euch nicht so einen Scheiß, weil's nicht wahr ist. Und Krankenkasse ist nicht so viel, die ist nur viel, wennst du viel verdienst, dann weiß ich nicht, was das Problem ist. Und Rente kannst du irgendwas zwischen 80 und 1300 Euro selber zahlen, wie du willst. Das ist so, ich weiß nicht, wer euch das, ist mir auch eingeredet worden. Und ja, ich hab mich schon damit befasst. Derzeit nicht, aber ich bin bloß noch nicht so weit, diesen Schritt auch zu gehen, weil das natürlich eine große Veränderung ist. Mal als Versprechen voraus, wenn das jemals passieren sollte, wenn es passieren sollte, mal ganz wichtig, dann werdet ihr nichts davon mitkriegen. Ihr werdet einfach nichts davon mitkriegen. Es wird sich nichts ändern. Absolut gar nichts. Es ist bloß, dass kein Angestelltenverhältnis mehr da ist, sondern ich für meine Firma und vielleicht noch zwei, drei andere Firmen, mehr aber. Das kriegt ihr sowieso nicht mit. Von meiner Arbeit wisst ihr gar nichts. Also gar nichts wisst ihr. So, aus. Des, wenn i net sagen dad, wenn's so weit is, dag's keiner gspanne. Ganz einfach. Birger, kannst des kurz zusammenfassen, was heit passiert is im Stream? Net recht viel. Hat's leider net gschafft, rechtzeitig einzuschalten. Tja, dann musst zurücklaufen lassen, wenn mir fertig san. Weil er sonst net auf YouTube streamen dürfte. Aber jetzt, da hat wieder jemand gfragt, warum er Twitch net subben kann, glaub i. Krankenkasse is komplett machbar, i bin selbstständig, da heißt das, i bin vom Einkommen an der Obergrenze, da san's knapp 800 Euro im Monat. Aber dementsprechend is halt aa das Einkommen. Dann verdienst net schlecht. Du zahlst natürlich dann aa entsprechend Steuern, des is aa klar, die zahlst aber aa jetzt im Angestelltenverhältnis und des mit der Rente kannst du dir selber einteilen, wie du willst. Viel Selbstständige zahlen net in die gesetzliche Rente ein, ich würd es tun. Weil i eben schon seit fast 20 Jahren einzahl und des, ja, wegschmeißen war dumm. Dumm, so. Würdest mal Monkey Island 2 zocken? Weiß i noch net, vielleicht. Welcher Mikro is des, Birger? Des is a Rode USB. Ja. The Black Shadow. Weißt eh, wie's is, mei, die 25 haben sein müssen, irgendwann leitet das Finanzamt bei dir. Du, das Finanzamt hat letztes Jahr viermal glitten. Is mir egal. Des war alles wurscht, Alter. Teeny Weeny! Oh, des is aber a schönes Herzl. Bussi zurück. Teeny Weeny, Dankeschön. Leit, jetzt hört's mit der Donaterei auf. Gute Entscheidung. Was für gute Entscheidung? War's Premiere, dass ma dei Freundin im Video gsehn hat? Nö. 2017, glaub i, hab i mal so a Mini-Let's Play, so a Horrorspiel-Let's Play gmacht, da hat's mitgspielt. Hello, Necker. Na, Birger, bleib so, wie's bist, weil wennst mal streamen musst, dann daat's di wahrscheinlich irgendwann nimmer gfreien. I muss net streamen, des is ja des Tolle. Ich müsste nicht. Wie gesagt, soll i des mache, werd i's eich sowieso wahrscheinlich einfach net sagen, dann merkt's es gar net. Irgendwann in einem Jahr sag i eich dann, ja, im Übrigen, i bin seit einem Jahr selbstständig. Des, wenn i eich jetzt sagen dad, war's genau des Gleiche. Da ändert sich nix. Es ändert sich gar nix. Null. Außerdem seh i ja nach wie vor net des da als mei primäre Geldeinkommensquelle dann. Des is halt nebenbei, lauft's geil, lauft's net, egal. Sondern mit meiner Selbstständigkeit hier programmieren da und i kenn genug Firmen und Leit, die mi wahrscheinlich mit Aufträge zuscheißen, dass i wahrscheinlich mehr arbeit wie vorher. Also. Es ändert sich eh nix. Ja, also immer noch keine regelmäßigen Videos. Na, Sprengi, du hast es erkannt. Du hast es erkannt. Wobei i da gesagt hab, ich möchte mich bessern, zumindest minimal. Ja, dass so alle 2, 3 Wochen wenigstens eins kommt und net alle 2, 3 Monat. Leit, des geht uns nix an, sondern nur eam. Solang alles bleibt, wie's is, kann's uns wurscht sei. Da, des werds hier net gspanne. I sag's eich, weißt, wie wir des machen? Sollte ich diese Entscheidung treffen, wohlbemerkt sollte, und also weiter Weg, ein sehr weiter Weg is da noch hin, wenn überhaupt, dann sag i einfach nix. Ihr werd's einfach net gspanne. Aus. Fertig. Streams werden weiterlaufen, Videos werden kommen, irgendein Blödsinn fallt mir schon ein, keine Ahnung. Und Captain Foul sagt, sieht ma's da an. Ja. Haut Schleidern für die Mädels, weiß i noch net. Mein Segen hast, des is eich wahrscheinlich einfach aa wurscht, weil ihr's net mitkriegt, ganz einfach. Und i werd mi aa net ändern oder sonst irgendwas, wenn i mi, ganz ehrlich, vor 10 Jahren, wenn des alles passiert wär, mit diesem, wie des alles eskaliert da, mit die Videos und mit Streams und was weiß ich was noch alles, da wär's wahrscheinlich anders gelaufen. Da wär i noch net so, weiß i net. Da wär i, weiß i net. Da hätt i des net so safe runnergespielt, sag i jetzt einfach einmal. Da wär i wahrscheinlich größenwahnsinnig geworden. Und wenn i die letzten 2 Jahre net größenwahnsinnig geworden bin, dann bin i's aa die nächsten 2 Jahre net. Glaub i's einfach mal. Wahrscheinlich is er eh schon selbstständig. Ja, wahrscheinlich. Nein, bin i net. Alter hilft halt. Natürlich hilft des Alter. Schau dir doch die ganzen abgestürzten 20-jährigen YouTube-Stars an. Ein Simex und diese Spasten. Was möchtest mit denen? Was möchtest mit denen? Gottes Willen, Alter. Way down, what's? Ma redt net übers Geld, aber zur Selbstständigkeit, i bin im oberen vierstelligen Bereich im Monat. Ja, easy. Wenn's gut lauft, unterer fünfstelliger, Mister Marsch, i bin in der gesetzlichen und natürlich weit über der Bemessungsgrenz, weil mir mit meiner Vorgeschichte die private zu unsicher is. Rente hab i a private, Steuern zahlst, aber i kann gut davon leben. I hab seit November Lockdown-bedingt kein Einkommen mehr und seitdem Gehaltsverzicht. Alles is machbar, wenn ma will. Und des is der wichtigste Punkt dabei. Dann, des is schon, des predig i schon seit Anfang an. Es geht net immer nur ums Geld. I muss net viel erwirtschaften in meiner Lebenslage, damit i davon leben kann. Es ist fast schon lächerlich, wie viel dass ich da erwirtschaften muss, dass ich davon leben kann. Und dann darum überleg ich mir natürlich, wie ich mei Leben schöner gestalten kann. Ganz einfach. 2 Jahr später, a Tausender da noch nach der anderen und der Birger nur so, ja, merci und so, gell? So weit wird's net kommen. Könntest du, wenn Doom fertig, vielleicht The Last of Us 2 zocken? Ich hab kaa Playstation, Alter. Naja. Ich dät sagen, drauf geschissen. Ich hab genug über das geredet. Aber wenn man das machen wollen würde, da geht's jetzt nicht um mich, sondern um alle, dann tät's es verdammt nochmal. Ich weiß aber genau, was das für ein Schritt ist. Ja, ich muss auch überlegen, tausendmal überlegen, so, fuck, die Frage ist, was tu ich eigentlich, was tu ich eigentlich, was tu ich eigentlich, eigentlich soll jetzt das da. Ja, aber dann doch nicht. Und dann traust dich doch wieder irgendwie nicht. Das ist ganz seltsam. Ganz, ganz, ganz seltsam. Haben wir auch schon mal sehr lang im Discord drüber geschrieben und geredet. Mit ein paar vereinzelte Leut. Schwieriger Schritt, aber war machbar mittlerweile. Wird einfach mittlerweile, war machbar. Aber gut, schauen wir mal. Schauen wir mal, da ist, wenn überhaupt, ein richtig langer Weg hin, weißt du eh, was ist. So! Du darfst uns aber hoffentlich sagen, wenn du nimmer streamst. Das steht überhaupt nicht zur Debatte. Natürlich streamen wir weiter. Das machen wir, werden wir immer so, das ist nicht zu viel, das ist nicht zu wenig. Montag, Mittwoch, 8 bis 10, easy peasy lemon squeezy, Alter. Da werden wir nicht aufhören damit. Warum? Das ist ja, ich hab immer noch Spaß dran, ihr habt Spaß dran, mehr denn je. Seit der letzten Sommerpause sind wir wirklich im Schnitt 1000 bis 2000 Zuschauer. Das ist sowieso völliger Irrsinn, wenn du mich fragst. Und das mach ich nicht wegen dem Geld, sondern das mach ich wegen, weil es einfach, keine Ahnung, das ist immer so, bevor ich mit YouTube angefangen hab und mit dem, wo ich dann bekannt worden bin, mit How to Leberkas, Kruzifix und so weiter. Das war schon auch geil, ja, aber das war der Fünfer im Lotto, aber der Sechser im Lotto war einfach dieses Gaming-Streams. Das hab ich vor der Zeit schon probiert, hat nicht hingehaut, jetzt weiß ich auch warum. Und jetzt haben wir's danach nochmal probiert und es funktioniert und macht Spaß und ist einfach das Beste, was mir jemals passiert ist. Neben ein paar anderen Dingen auf YouTube, Twitch und so weiter bezogen. Das freut mich so unfassbar gut, dass das halt funktioniert. Das wollt ich immer machen. Ich spiel, seitdem ich 5 Jahre alt bin. Literally, seitdem ich 4 Jahre alt bin, eigentlich. Und das ist einfach das Beste, was jemals passieren hat können. Das ist mein Lebenshobby. Das wird nie anders werden, das wird sich nie ändern. Und weißt du selber, was es ist? Im Schnitt 1000 bis 2000 Zuschauer, sagt er mit 200 Leuten im Stream. Ich weiß jetzt nicht, wie ironisch das ist, der Vince meint, aber wenn du mal auf YouTube schaust, dann können wir uns nochmal unterhalten. Gscheit, Haferl. Aber die Fotzen so weit auf, die sind mir die Liebern. Ja, und das da an der Seite seht das sogar noch. Das nächste Mal haben wir wieder bei der Aufmerksamkeitsspanne von einem Goldfisch. Oder war ein rotes Symbol mit einem weißen Bild? Keine Ahnung, was das ist. Ah, der streamt da auf YouTube. Ja, doch nicht. Ja, na, okay. Okay, geh weiter. Was soll denn das eigentlich? Jetzt schmatzen wir schon seit einer halben Stunde. Da sind jetzt 600 Leute gegangen auf YouTube. Ja? Peak. Was war der Peak heute? Ich weiß nicht, ich glaub, so 1600 hab ich mal im Augenwinkel irgendwann gesehen. Puh, puh. Krieg ich ein Schlagerl. Nach wie vor noch, Alter. Krieg ich ein Schlagerl. So. Friends of the Sun, jetzt ist er Ruhe. Am Micker, spielen wir fucking Doom. Vielleicht fertig. Weiß ich noch nicht. Fertig, ich kann nicht überziehen recht lang, weil ich am Donnerstag ausnahmsweise mal in die Arbeit runter muss und nicht Homeofficen kann. Und da muss ich relativ früh aufstehen. Da können wir nicht umeinander chargen. Bis um 12 in der Nacht, wenn's ist, aber schauen wir mal, wie weit dass wir mit Doom DLC 2 kommen. Und da müssen wir uns sowieso ein neues Spiel ausdenken. Ich hätt auch gerne heute so einen TikTok-Stream gemacht. Da muss ich mir auch noch was ausdenken, wenn wir das machen. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal, schauen wir mal, schauen wir mal, schauen wir mal. So. Friends of the Sun. Heut ist zwar übertrieben worden. Ich hoff, ihr habt es mitgekriegt. Dennoch natürlich vielen lieben Dank für die ganzen Donations. Ich weiß nicht, wie ich mich bei dem jemals bedanken soll. Wie gesagt, ich versuche mich zu bessern mit Videos. Ich hoff, dass die Streams das Level an Unterhaltung halten können. Vorausgesetzt, es hat überhaupt irgendein Level. Dann sagt es mir bitte, falls es einmal nicht mehr der Fall sein sollte. Löwensepp, merci, Grunti, merci, Leon Wolf, merci, Herr Murkowski, merci. So. A Ruhe ist jetzt Zeit. A Ruhe ist jetzt Zeit. Doom. Mittwoch. Merci fürs Zuschauen. Like da lassen, nicht vergessen. Abo nicht vergessen. Wer jetzt noch da ist und kein Abo nicht da, der weiß sowieso nicht, was da los ist. Ganz wichtig ist die Glocke aktivieren. Die Glocke aktivieren regelt den Shit, dann kriegst du aa mit, wenn ich live bin. Jeden Montag und Mittwoch um 20 Uhr. Am Mittwoch spielen mer Doom. Dankeschön fürs Zuschauen. Dankeschön für die ganzen neuen Mitglieder. Da waren halt einige dabei, da waren auch einige neue Leute heut dabei. Vielen Dank an alle alten Mitglieder und sowieso und überhaupt. Ihr wisst es eh, wie es ist. Von ganzem Herzen vielen herzlichen Dank. Und jetzt schleicht euch ins Bett. Mir sehen mer uns spätestens, na, und spätestens und frühestens am Micker um 20 Uhr mit Doom. Doom, Alter! Ein bisschen ballern in Doom! Bruchpilot! Senf. Merci für dein Fünfer. Hashtag Doom! Ab in den Chat! Video teilen von gestern, sonst gibt's en Knocker auf den Arsch oder ich schieb dir en 4000 km/h Gickerl in Reidel, Alter, und dann weißt du, was weh tut. Und jetzt schleicht euch davon. Merci, Leute, I'm serious. Hobby! Jetzt haut's ab, hab ich die Ehre.